ke nyuɔɔth aŋic baai. Ya riääk ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr. Nyïïr cï Marial ye nyïïr cï dap. Aya diäär riääk ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr. Nyïïr cï Marial ye nyïïr cï dap. Aya diäär riääk ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr. Nyïïr cï Marial ye nyïïr cï dap. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Gäŋ de Malual, man Gäräŋ de Mabiöör, cï Junub lueel. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Luɛnh de Kueer, Luɛnh de Kueer Akɔ̈th. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Anyiɛɛr Kï, nyan Kï Rɔ̈rok. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Adam Athiäŋ, nyan Diŋ Duɔ̈ɔ̈r. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wun dau ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wun dau ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Wut aŋɔ̈r ë dhiëth nyïïr ye ke tïŋ. Wun da dït aye dhiëth nyïïr ye ke lueel. Wut aŋɔ̈r aye dhiëth nyïïr ye ke tïŋ. Wun da dït aye dhiëth nyïïr ye ke lueel. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wun dau ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wun dau ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Yïn tiŋ ë wun da ke bɔ̈, ayen ë rut jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ ë bɔ̈ nou, ë tiŋ aŋɔ̈r Mabiɛɛr. Yïn tiŋ ë wun da ke bɔ̈, ayen ë rut jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ ë bɔ̈ nou, ë tiŋ aŋɔ̈r Mabiɛɛr. Yïn tiŋ ë wun da ke bɔ̈, ayen ë rut jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ ë bɔ̈ nou, ë tiŋ aŋɔ̈r Mabiɛɛr. Wut cïn ë diäär baai, wut aŋɔ̈r dït ka ŋic jäŋ, wun ë thiëëk ë diäär, wun ye ke nyuɔɔth aŋic baai. Ya riääk ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr. Nyïïr cï Marial ye nyïïr cï dap. Aya diäär riääk ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr. Nyïïr cï Marial ye nyïïr cï dap. Aya diäär riääk ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr. Nyïïr cï Marial ye nyïïr cï dap. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Gäŋ de Malual, man Gäräŋ de Mabiöör, cï Junub lueel. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Luɛnh de Kueer, Luɛnh de Kueer Akɔ̈th. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Anyiɛɛr Kï, nyan Kï Rɔ̈rok. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Cï man Adam Athiäŋ, nyan Diŋ Duɔ̈ɔ̈r. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wun dau ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wun dau ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Wut aŋɔ̈r aye dhiëth nyïïr ye ke tïŋ. Wun da dït aye dhiëth nyïïr ye ke lueel. Wut aŋɔ̈r aye dhiëth nyïïr ye ke tïŋ. Wun da dït aye dhiëth nyïïr ye ke lueel. Mony kën thiëëk ke wut Ee kɔc dhil na cɔl raan nïn, ku kënë wërë tïŋ nɔm, tɔŋ kɔc cï kɛt, ke cï këde kërɛɛc. Lakin aca wërë, de raan cï wërë ke de kueen, ke ka ye birthday, ka cɔl wo. Can rɛɛc acï dït ye 2020 kën. Akuɔc kë cï Nhialic dɔc kiiny, acan bï ɣet ye 2020 man bï Nhialic wo bɛ la kuany kɔ̈k tueŋ. Ai, kënë yen këde yen aŋic yen, ku na le Nhialic looi 2020, 2021. Athiŋ wo piɔ̈u la miɛt agut pɛn thiök rou. Lɔŋ raan ëbën. Ë lɔŋ Nhialic, ku ka ya ŋic ke bäk lɔŋ aya. Ke yen tɔ̈ we birthday de raan cɔl Manyaŋ. Manyaŋ kɔ̈u, Manyaŋ. Manyaŋ adhiëth de pɛn thiök rou. Ke ye nïn 18 yen ka dhiëth Manyaŋ. Manyaŋ duɔ̈ɔ̈t Manyaŋ yen akïn kën. Të nɔŋ raan cï duɔ̈ɔ̈t, ke ka cï guiir, ya can bï wo bɛ̈i të cït ëtën. Acï Nhialic looi anɔŋ duɔ̈ɔ̈t bɛ̈n, duɔ̈ɔ̈t ë ruc roor lɔŋ America. Birthday ka thii ye diɔ̈ɔ̈k looi, ai, ku ya ka ke dhaman cie ŋic thok. Lakin ë kun cït kun, acï duɔ̈ɔ̈t jɔ lueel ku lueel, wo bï la rɔm ë mïth ku diäär. Na cä pïïr ke ye ŋic të ŋic. Akënë yen ke ke tɔ̈, ku acï lɔ cï wo cɔt tei, but kë ya jɔ kɔ̈k lueel, ë të cït tënë ka kën wo kɔn nyuc tënë ya kɔ̈k lueel. Ai, kënë yen ke ke tɔ̈. Raan cɔl Manyaŋ, adhiëth pɛɛi nïn 18 pɛn thiök rou. Bol Makuac adhiëth pɛɛi nïn 13 pɛn thiök rou. Kueer adhiëth pɛɛi nïn 4 pɛn thiök rou. Yär akɔ̈u. Yär kën bɛ̈n. Yär kën cɔl Makuac adhiëth pɛɛi nïn 18 ke ka dhiëth ke gɔ̈n tɔ̈ kën Manyaŋ. Aiwa, wën Ador adhiëth ke 25 yär pɛn 12. Kënë yen ke dhiëth ke kïn ka cï duɔ̈ɔ̈t ke man yïm tën. Apiɛth bï ku röt ween, ee wën de rɔt kënë. Na ka ye mɛnh ë dhiëëth wään, ka cïn ë bän looi wɛn raan ka cɔn apuŋ acï. Acïn raan ye luɔ̈i bän de. Na wään cï ku bɛ̈n piny, ke ku wëë ye cɔn akëdan bï. Ku mɛnhdu dhiëëth ku ŋic yïn nïn ke dhiëëth ke ke, ku mïth kɔ̈k aa kuc wok anïn, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee kënë ka ya lueel, ka bï wo dhuk yen piny, ku ka lɔ̈k abɔ̈, akënë bï wo athiɛɛi yök thïn, në rin ke Nhialic. Ee kaam de yï Yecu Kërtho kenë Wun, ake riëëu röt arëët. Aye lueel kënë ee këde Wäär, acä lueel kënë ee këde Wäär. Yeŋa cïn ye kueen në riëëuden, në riëëuden ke kenë Wun gam, ku ye kë ku man, ku ya nu ya piɛth, man de yï Yecu ke kenë Wun. Acï jam, bäk në naŋ kɔc cuɛ̈tda kedhie, kɔc ke cöl ë kedhie. Nɛy naŋ bäk ya naŋ. Ku nɔŋ abäk ya yöön ë tïŋkun. Në kë can ë wëu ku ya piɔ̈u tuur. Ku rɔt piɔ̈u de Wun ë Nhialic cï ku lööm ëman. Akën ku lööm. Na wo cï riëëu ënɔm, ke yïn bï wɔ jɔt ë raan. Na cï lɔc kɔc luɔi në yekööl, bï kɔc röt daal liu. Ke bï ku cam dhiac ke piŋku. Yen yï wën aa liu ŋɛk, ke Nhialic ë raan nhiac. Ku na cï ŋɛk liu, Quasimodo. Ke cï yï nhiac. Në ke mat kënë ku yen ke dɔ̈ɔ̈r kënë ku yen ke nhiëër kënë. Ku tɔ̈u nhiëëric, ku tɔ̈u riëëuic, ku tɔ̈u në kääc de piɔ̈uic. Yen ke yen, an bï kɔc ëtɛ̈n, yï ŋa? Ku nɔɔr ye buŋ ba la kueen. Ba la kueen ë buŋ. Ba la kueen ke kënë yï Yecu ke Wun. Akɔ̈l cï jɔ rëër. Ana kɔɔr yiëu ka yök ë ye buŋ yic. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. before kën yïn jam, yïn wai wai. Time, ke 1 minute. 1 minute, go ba rɔ̈ɔ̈r bï. Aba jɔ maan, yï ba maan, but 1 minute. Raan ëbën acie yïn ëtök. Awaan ke Mol, ku ke ya lë waan ke Mol, ee wɛ̈t ë duɔ̈t ajöŋä, ka cä ye waar. Cän duɔ̈t rin ke duɔ̈t, apiɛth ŋɔ̈ŋ ë woyiic, paan de duɔ̈t de gup. Cän ka ye ke looi, ku ke pïr kedhie, ë tëde kë kuny kë baai. Ku duɔ̈t töŋ, ayeku leec abï Nhialic mɔ̈u nhial, ke töŋ cï ke dhil. Ee yen, kë luɛɛl man jam an ëtënë, man kääc calë. Ee lɛc, ŋa buku bɛ̈n duɔ̈k, mïth ke duɔ̈k, mïth wëi ke birthday, cï ka thiin cï ke kueen. Ee lɛc, cän jam, acie dït arëët të birthday. Ku kë ja lueel wek baai, duɔ̈t abï thiëëc cï wäär, aa lueel diäk aa pɛ̈t, ke ka bï diäk ke dhïc piaak, ku cï wä Manyaŋ. Ee wɛ̈t atɔ̈. Aa thuɛɛc wɛ̈t ë wun, ke ka bï thiaak ke bï, abï ke thiaak. Ku yïn duɔ̈t, ë madɛɛn, yïn ka. Yïn ka. Mɔ̈u thïn ë piɔ̈ɔ̈th, duɔ̈t ë kun maŋ wek aa cï piɔ̈u. Duɔ̈t kun duɔ̈t dït aa cï piɔ̈u. Mɔ̈u ke thïn. Ku yïn ë duɔ̈t dït cï döŋ, wɛ̈tku ka thïn, ku nyïïrku ke thïn, abï lɔ. Jal nya ye ke baai mɔ, cï ma wään jɔl lil a lɔ ku, acï bɛ̈n ë bï, ku wään bän ë nyan cï ke mɔ. Man ë lɛc, ë ka bä bɛ̈n duɔ̈t. Ku wɛ̈tku ka ke, diäk ka thïn, ë liu diäk ka bɛ̈n. Acɔl Elizabeth, Abuk Manyaŋ ë duɔ̈t. An ka bï ye cï ke duɔ̈t. Rin ke Bɛ̈nydït, wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek ke kɔc tɔ̈u luaak. Rin ke Nhialic. Raan ë cɔl Duɔ̈t, Duɔ̈t Adäu, na de raan la dhiɔu liu thööc tëtën, ke rɛ̈ɛ̈r abï guɔ yum. Ye ka dhiëth Duɔ̈t, ë Duɔ̈t Adäu de Biöör Ayol. Raan cɔl Manyaŋ, ë Manyaŋ da Dun ë Ŋaŋ, Awulial. Ye ka thiëëth Manyaŋ Adut. Raan ë cɔl Duɔ̈t, adhiëëth Acol de Deŋ de Yak, paan de Yak, Ayuɛl. Raan ë cɔl Manyaŋ Thiin, Manyaŋ Thiin, adhiëëth Aŋɔŋ de Majök, ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r rëër abï guɔ yum. Yen ë kë jɔl ë wë, ë lɔ̈ŋ, bäk lɔ̈ŋ, bïk pial lɔ tueŋ, ke yen cɔɔk de wun ku man, ke jɔl ë ke ka. Yen ë kë cɔm bä dhëëŋ, ke wë lueel, Abuna, ye ŋa ŋic ë? Arëk raan ka lueel, pɛɛi dhiëëth ye wok, ku yom dhiëëth ye. Ee jɔ lueel, ee kööt ë yaŋ ë miic, ee kööt ë awayɔu, ee kööt ë këtɔ̈c. Ye ke ke ku jɔ lueel. Wo ke kɔc dït, wo ku cï ket, kë piɛth cï bɛ̈n. Ke man cï bɛ̈n, abɔ̈ ke kɔ̈k, acie lë bɔ̈ etök. Abɔ̈ ke kɔ̈k. Kɔ̈k ke kuc ke. Ka ke kuc ke. Acï malɛɛc lueel ka deŋ Amerika. Ye ku ka ye ɣöŋ ŋic ke. Tiɛɛk ka ye riŋ ë wok. Ye ŋa ye riŋ ë tiɛɛk? Yen wɛ̈t awën cä buk looi, arëk abɛɛri. Ke riëëu ku cieŋ, ke ka ye ke ka ke bɛ̈n bei thïn. Na cïn kë cieŋ, ku cïn kë riëëu, ke raan acï ke ka ke yök. Ka cï ke yök. Yen ë wec alɛɛc wek kɔc cï bɛ̈n. Riëëu aka. Acï Garaŋ Majuk Mɔ̈ɔ̈r dac lɛ̈k wek. Ye cieŋ ku riëëu, ee ka cï ke bï pɔ̈l ë cä kuc ya. Tɔ̈u ke wɔk, aca dac lueel akööl, ku luɛɛl wek kɔc tɔ̈u ë Karatina, cieŋdun anhiaar. Acïn wun kɛ̈l ala thïn, cieŋdun anhiaar. Ee kë ye wɛ̈t röt piny, ku luɔi kë tök. Ku ke wöör ke ka looi tök. Ku kë ye mɛ̈th bɛ lek ke lɔ luɔ̈ŋ luɔ̈ŋ, alïï ke wöör ke yiic. Ku mïthkun aa cä ke dɔm, aa cï gam. Yen wek ke mïth tɔ̈ wöör tëtën. Ei, wɛ̈ɛ̈r kaar ëkën, diäk be cä puɔc wecin. Ku Nhialic abï luɔide looi. Ei, ye ŋö cï wööc? Ëmanë ka lueel abɛ̈ɛ̈k ka bɔ̈. Cï lueel ë tëde wën. Ë wɛ̈ɛ̈r ka bï Nhialic ka bï thany. Abuk lɔ̈ŋ. Bï bɛ bɛ̈n ëdï? Ye tɛ̈n ŋö bï dït? Ye ke kɔc lip cï wëi ke bï gam? Ku ye kɔc cï bɛ̈n në kueer yic tënë, ke bï ke kuany cök. Ë wënke, duɔ̈ɔ̈r ë Manyaŋ, alɛɛc, ë man cie we bɛ määr mïn, ku bï Nhialic we bɛ tïŋ. Ë da lɔ kɔc kanitha ke kɔc ka cie lɔ kedhie. Yen ë Nhialic abï we bɛ tïŋ, bï we bɛ tïŋ, bä ke jɔ yiëër. Yen. Ale Nhialic ë ŋɔɔr cïn aŋoor acï abɛ̈i tënë ye köölë. Në rul ku nïïm, në këpiɛth ayum, ee këpiɛth ayum ëkënë. Acan, kë looi tënë tɛ̈dɛ̈ rɔt Nhialic ë ka ye looi wook. Ku ke mïthkuɔn ke wo yɛi, acï jɔ lueel yen, aye looi, aya lɛc. Yen ë ya lec Nhialic, bï mɔ̈u thïn. Ku ka buk cɔɔl në wɔ röt kaman. Rin ke Bɛ̈nydït. Duɔ̈ɔ̈t ë Manyaŋ aca leec. Acïn dɛ̈t yen, Nhialic aye cɔɔl ë kɔc röt. Ku lon dɛ̈ luui yen në luɔk. Yen, an cï duɔ̈ɔ̈t Manyaŋ aca leec. Mɔ̈u thïn, ade kë cï nyan kääc lueel wën, diäk, diäk, aca ke yiën. Acïn raan bï këde kuɛɛr ë ye ruɔ̈l, acïn raan bï thiɛɛn, ke diëëŋ ke kek aca ke yiën duɔ̈ɔ̈r. Ku man baai, ee kï liu. Raan bï duɔ̈ɔ̈r puɔ̈l, aliu, acï puɔ̈l acï lɔ biic. Ai, man lueel, abï jɔl aa lëu Nhialic, cï cä ɣer liu. Athiɔ̈ŋ, ku ka bï jɔl aa lëu Nhialic bï lɔ ye puɔ̈l. Tik ë paande puɔ̈l, rin ke Bɛ̈nydït. Yen an cï Nhialic lec, bï kën a thiik ë paan Manyaŋ de duɔ̈ɔ̈r bï jɔ rul akut wok, rin ke Bɛ̈nydït. Ku bï piny nɔm bï jɔ rul ë ye köör ë wɔ ye köölë, cɔl wɔ Nhialic, bï ya guŋda tëm, tëm de Deŋ Jɔŋ. Ku juat, ago thurdan, man woi këriëëc akut cï röör. Kɔc kɛɛr cï ke cath, wɔ bï thuk ke cɔlku, ë thiëny de athän cï aa ye wën kääcda ë naar ka be tɔ̈u tënë. Ade ben wɔ bɛ kuc, kɔc kedhie ke ye ke ca, ka cï raan ëbɛ̈n ca kuc. Na ye raan cï raan deer alɔ wën, ke ka cɔl Bɛ̈nydït. Ai këlë, abuk juɔ̈ɔ̈k Bɛ̈nydït. Këde paanda, acï cieŋ apɛi. Raan cɔl Gäräŋ Mabiöör Atem, abuk ya lec në thuath thok ëbën, yen acï wɔ yiëk ke rëër wok. Acan bï mɛnh cï dhiëëth, bï ya thiɔ̈ɔ̈n. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Pagöl. Awala jam abe ku kal tuŋ wɛɛr. Badi madi da be ku kal tuŋ wɛɛr. Iya tuŋ wɛɛr jama. Tuŋ wɛɛr jama. Orama. Ye kulu madi de nge ba de ni kulu madi ni ka ma ye tin ki ka mo. Ye de nya ala. Wa ji nya ada wa. Dama ma bi so na jam. Ayam ma bi so na jam. Ture luny luny do. Luny mu ka ma bi ra ki wi le jakai. Atun son ku ki. Adwara wa ma tum de. Ala ji nya jam. Yɔ̈ɔ̈r cï mathɔn dït dɔm adɛ̈t jëm. Rut adhɔŋ acam lɔ̈ɔ̈r mac koor. Thɔn dï ku thɔn da gɔl cuɔl. Adɔŋ ba piɔ̈ɔ̈th röl. An man nyan kɔ̈k ma ku ya rɔt thiɔ̈k. Ale kau rɔt raan. Ajane. Dhe ajane këdɛn wun cuk kïr akïn. Adhiɔ̈k ku tuŋ go ë yïn ë wïc. Ayo adhiɔ̈k ku de. Dhe ajane, raan ajane këdɛn wun cuk kïr akïn. Adhiɔ̈k ku tuŋ go ë yïn ë wïc. Good one. Hey. Hey, Eli. Ye kau rara. Okay. Yen raan bɛ̈n mɛn. Ë nɛ̈ɛ̈r Manyaŋ. Nɔŋ ë raan tɔ̈ paan Biöör. Yeŋa bɛ̈n bɛ jam, acïn raan cä gɔ̈r. Ye ŋɔm, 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 ŋɔm. Ŋɔm ku lɔ lac. Ŋɔm ku lɔ lac. Wek cï thok ku jɔŋ guɔ jai. Mony ku ka bï rɔt lueel. Abï rɔt thiɔ̈ɔ̈l atuk. Aguiir jɔu. Aliëm nyith cï gɛɛŋ da köl. Alueel ë yiëth ku ka rɛm ëthïn. Acɔl lɔŋ jɔ lɔŋ ë jël. Tuut bɔ̈ yic. Ala yen bɛ magut. Ala tïŋ bɛ jɔl ë jɔɔr ë kuc. Mama yɔm miɔɔr dhïn amai tooc. Ya kaman ma yɔm miɔɔr abïl mac. Ma yen ë nyan abundït. Ayau dï wä yau rɛ̈ɛ̈r. Ayau dï wä yau rɛ̈ɛ̈r duɔ̈m. Ayau awun ajäŋ gɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i ka jur ka wuɔ̈c. Ya man ayau cï Gäräŋ da dum tɔ̈. Ala ayau cï nya wuɔ̈c. Ayau dï ku thɔl. Ma yɛn dï ku ma yɛn ë kɔŋ, ma yɛn dï ku ma yɛn ë yɔ̈k. Ye bï lɔ. Ɛn ë cï piɛŋ. Ye ë thiaŋ, ë jɛ. Abun Ajak amuɔ̈th rin, awu wa jɔu rin. Paan nyandï bën la yual wut. Dudiɔ, ya dhiɔm bï diäk. Ca muɔ̈th rin ke Nhialic. Ruɛ̈i ke Ayual, ruɛ̈i ke paan de duɔ̈ɔ̈r kedhie, Ajak amuɔ̈th. Kua thok ëbën. Acï lueel wun lueel lɔ, wal bï lit. Ku yɛn aya, ee kɔc däŋ röt jɔ gɔ̈u, ku dhuëëŋ ee tɔ̈, ku wën ee ke nhiɛɛr. Ku ka ye jɔ bɛ lueel ke bï nyuan ke lueel atök. Ku raan ee piɔ̈u dɛ ka ke miɛt apiɔ̈u bï ka lueel. Yen duɔ̈r Manyaŋ ë ca leec. Can athïn, acï kɔc bɛ̈n cɔɔl. Ee yï ɣɔn bï aŋɔ̈k bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k yïndiën, acï wo bɛ̈n kɔn bɛ̈n. Ee lɛc, ëmɛn, mïth ka lui ke bä thɛɛr ye köölë, alɛc dït arëët, ku ee miɛt apiɔ̈u. Cän miɛt apiɔ̈u, buku kë rɔt miɛt apiɔ̈u aguɛɛc cï man cï wo nyuc ëtën. Kënë, ya luɛl, ɣɛn ala piɔ̈u yum, ke ya man aŋɔ̈k. Wɛ̈t ba lueel, ee wɛ̈t awën len ke ya ba bɛ̈ɛ̈i ka ŋɔ̈k tɔ̈u tën. Wɛ̈t ë diäk abɛ̈r, cï ke dɔm ba ŋɔ̈k ke lɔ piny. Ya ke dɔm dï bï ke jɔ bɛ lɔ lieu ë telephone nyin. Ke wɛ̈t ë yen, wɛ̈t awën ba bɛ̈ɛ̈i, ee ba lɛ̈k aŋɔ̈k, ku luɛl ayïn aŋɔ̈k. Na lɔ ke cï thiak, dïïr kënë mɛnhdi ke yïn. Yïn ka cï ke pën. Ku ka tɔ̈u. Anu bï ke luɛi. Tëde yen raan bɛ̈i cie män, en raan bɛ̈i. Ka cïn ŋö. Na ya ŋö ke ka lëu bï lɛ̈k tïŋ gɔ̈i ë kɔ̈u. Aya yök. Na ye ŋɛk tɔ̈u cï man wään tɔ̈u ë paanden, ka ya ŋɔ̈th ke la rëk ke thiëk. Ke thaar ë ŋa ja kuc. Wën cïn kɔc thɔn arëët, ke ke loi rɔt mɛn të nɔŋ en. Aya luɛl a wëë thii. Pɔ̈ɔ̈da tënë aya luɛl aya cïk ë bï döŋ yiëc. Në nɔŋ ŋa, aya gam aya, ku luɛl a cïk abï döŋ. Cï man, bï lɔ wɛ̈t ë kacken cök. Akënë, acïn kë dï wo raan bï jɔ kɔn lɔ ke bï lɔ. Ayen, raan yen kɔn cï wo dɔny ë Maruk. Ëŋë raan yen cï wo ŋic wo röt Junub. Amɛn, acïn bï wo la thïn. Baai abï com ŋö, baai abï com ë kɔc kuɔ. Kɔc abï ke coon. We mïth, tiëŋ röör pën kakï. Ya ke jɔ thiëk, bï kɔc coon, bï Nhialic kɔc coon. Kënë, luɔikë, yak kɔc cɔ, yak röör cɔ lääu. Bï mɔc, bï diäk aa diäk bɛ̈i. Wään ye dɔm baai, tik aye kaai tik, wään dɔm Panyagor. Aye kaai tik, acie kaai meth, aye kaai tik. Ku la ye raan cï monyde cin de këthiin akäŋ ke ye raan dɛ̈r bɛ̈i. Acïn mɛnh pär ke ye tök. Ɣɛn ala kuɔl ëmɛn ë riɛl, ëmɛn tɔ̈u an ë Nairobi, ë wën ë monydiɛ̈ ka bï ya. Ëŋa rëër awëye, ku acie wëndiɛ̈n bï ya. Bɛ̈n cï ke tök. Ku tök ëmɛn ë rëër kën bɛ̈n la kën kuɔc Kenya yic. Ɣɛn, aya luɛl, ë guäk awën ë aya luɛl acïn dhaman jɔt. Acïn dhaman bɛ jɔt jam. Ku wën apiɛth ke la tueŋ. Wɛ̈t awën, de anɛth Nhialic, de wɛ̈t ë bɛ̈ɛ̈r. Wok ke cï dut Panyagor. Nhialic acï bɛ̈n cuɔi wook. Acï Nhialic acï bɛ̈n, cï bɛ̈n thɔ̈ɔ̈k ë Nhialic. Ee wɛ̈t amathkuɔ. Acï ke bɛ̈n cök. Ke yen, ka jɔkï looi, ë yen rulë. Na yen bï Nhialic wo koor, ka looi keek. Ai, acä ke kuc awɔi ke. Ka luel ke kɔc liep, ku kɔc ka kuek maan ë kɔ̈k. Aya luɛl ai kënë ë bï Nhialic. Buk ya lɔ̈ŋ bï Nhialic bï ke puɔl ka awɛc looi keek. Awɛc ke kɔc liep ku awɛc. Na cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Rin kï acɔl aciɛl akuɔl ë gäŋ riääk. An ë tiŋ de raan ë cɔk kuer ë Manyɔŋ de Bul ë Biöör paan ë Biöör paan Thiölöc. Na cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Gam Yecu Kërtho ke du lɔ̈ŋdiɛ̈. Aiwa, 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 aiwa. Ee kë yen dhiɔp ënë kën anë coŋ arëët. Ba ye dhaman jɔɔr. Dhiɔp acie coŋ. Yen, kɔc ba ke yiën chance. Aka ba tɛm ëkën. Ku yam bï lu. Ke yen nɔŋ kɔc ba ke nɔ̈k. Ku ya paan yï wënë, payamden, yï Manyam, ku panɛɛnden, ke yï payam, aba ke nyɔk. Pan Lith, aba miɔɔc. Ku ya Majuɔ̈k ku Pakëër, aba ke miɔɔc. Rin ke Bɛ̈nydït. So raan de Lith, yen ka kaar. Ya Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ɣɛn raan kääc në raan cɔl Ruben Awan Wac. Ɣɛn mony Lith, ɣɛn mony Abel. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ke rin ke Nhialic. Kë ba lueel kï ë kënë, ayuk piööc piny. Cɔl birthday, ayuk piööc piny. Ku ka tɔ̈ wään dhɛɛr baanda. Ee ke akë wään ë gɛm ë lɛ̈ɛ̈p ë ye mony Nyalɛɛr. Ku jɔl lɛɛr lɔ ku ye diɔ̈ɔ̈r ë nyïïk këde. Ee këde gɛm, atɔ̈ ke kïn cäk rin. Aman ɛn wek ke nɔm thɛɛr dun ke kuany cök. Dhiɛl Nhialic pïïr. Kë ba lueel kï yï diɔ̈ɔ̈k, yï kï yï jɔc yï jɔl abuk ciëën. Piny ke pinydu. Kë an lueel ke pinydu. Anything ke ŋa wɔ lɔ wël wek. Ma wun lueel yen dït athiak diäk ke bɛ̈n, apïïr mum thïn kɔc kɔ̈k tɔ̈ ciëën cuɔl abïk la guic, au la bɛ̈n dɛ̈t dɛ̈t piny. Kë wo wääc atɔ̈ wo lim. Ku cieŋ dït, raan ɣɛ̈n ke na cï kawaja man wek atɔ̈ loi ënë. Luel ë baai a baai liu wecin. Luel ë baai a baai liu wecin, ka ya gɔn mɛn thïn ke mat cök. Ke cök man ke bï cam miɛt. Ke bï cam. Nyïïr cï cök man, man ɛn abï ŋɛk abï kɔ̈k duk tënë ke cɔk rɔ. Can adhiëth abac pakic. Acï bɛ kɔc kɔ. Dhiɛl Nhialic pïïr. Ku mïth wään cäk ke mar cök kï ke dɛ lon. Aluel ale piɔ̈u ba duɔ̈t akɛc. Ye ke miök wä jut tɔ ëbën, paandït ë tui ëbën. Nyïïken. Ye ke na dɔm bï ye piɔ̈u tɔi tɔi. Aa kɔc piɛth arït, ku nyïïken aa kɛɛr. Ku ka ŋic cieŋ. Ku ye ke dɛŋ de thiin tɔ̈u ye piŋ ayuɛl, ke ka ye wun ëmën. Dhiɛl Nhialic pïïr. Ku ë tiŋ luɔi wɔ bä dhiëër mɛnhde yic. Kë bä lɛ̈k ke wɔ ke mec. Ë bï cieŋ jɔ looi, na tɔ̈u wut tëtï, ke ka bï cieŋ tëtï looi, na tɔ̈u baai tënë, moc acie jam piɔ̈u wei. Aca na tɔ̈u në mec, ke ka de wɛ̈ɛ̈r telefon, ë kɔc thiëëc cök. Yï kɔɔr ba wɛ̈ɛ̈r du aa miɛt piny ëmän, ago manydu go la tueŋ. Ëmɛn ade ke looi rɔt kï tënë kï cï jɔl abɛ̈n ëmɛn ɛn, can ba cï wany kɔc thöl. Kï la bɛ̈n tënë ëmɛn ɛn, ë bï kɔc kony, ë bï many yïn yic. Ku kör wään lɛ̈k ke mïthkï, ë tuŋda kööl ë ŋa lɔ thɔ̈ɔ̈r. Akuën wään cuk thɔ̈ɔ̈r acï dheen tɔ̈u dhëënic, cï be tɔ̈u ke wou. Ku ka lɔ lou ke mïthkï ka bɔ̈ akööl abïk nyɔɔk bï, abïk ber. Dhiɛl Nhialic pïïr. Abïk ber, ku wok, raan ëbën ke piɛth ku röök ku dhuk paanden. Ë paandan abï wɔ dhuk thïn. Raan dï wɔ guum ëdɛn adï wɔ guum, ku wo ka ŋic kɔ̈k buk looi, kë dï wɔ guum, ke wään, looi Nhialic wɔ puc awɔ bei, ë bï mïth nyaai ku nyai wɔ. Ku dɔ̈ŋ raan dï, ë bä tɔ̈ baai ëmɛn, ku na tɔ̈ wadï. Ku ka bï thiɔ̈ɔ̈c thok ka gut, ë luɔi, acï päc, wɔ cï nyin baai. Ku ka cï ku thar abï bɛ a dhɔl piny ke muɔk kɔc piny. Ma ŋic ëbɛ̈n ë kë wan wok looi aŋic nɔn de wok. Dhiɛl Nhialic pïïr. Mɛn ë duɔk ë ke, duk tui ku duk piɔ̈u ku bä jur. Aa röt ke në thiɔ̈u, aa cï rɛk ke wok. Thoŋ baai tïŋ. Aa rɛk ke wok ke kɔc tɔ̈u luɔi. Pa ye kɔc ke Magala tïŋ. Aa rɛk jɔl pan wei cä nu yök wok bɛ looi mïth rin ku bï atɔ̈u Juba cï ke wan Juba cï ba rɔt rau. So kënë, diëŋ piɔ̈ɔ̈th dït thïn Nhialic ee luui luɔide. Ee luui luɔide baai ka, ee riääk ku bï piath. Wɔ cï wɔ lueel acie wok cɔk lueel, ku wään wok wɔ pith yen acie wok ke jam ku bä wok bɛ mat. Ee yen aa luui piny. Go kɔc ma wok kïn yen aa jɔt ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɔl ku kɔc ke ni riɛt bï bɛ̈n rɔt tënë doctor. Acï raan ye dhiëëth man raan, ku bï jɔl yen ye jɔl cam. Bï jɔl alany. Ë kë cïn piŋ ë dɔ̈ɔ̈r wei, abï dhil piŋ tei. Ayok thiëëc ke wään daai ayok. Agut cï ba wään da thiëëc, ku yök miäk paan, abï kɔn ke näk. Cän ke kaai ke thiëëc, cï ɣer dï, yɛn Nhialic dï. Yak daai cï bï, cï bï yak daai, ke kaai ke looi ba wään da ke jur wɛ̈t mɔk këdï. Ee raan rɔt wël wok, kë ye ke rɔt dï, dääk tɔ̈ paandɛn. Ku däm, raan cam ë kawaja. Ba cï nin tɛ̈n ë wun cök abac, ku cï ke lony, tɛ̈n Nhialic pïïr. Wek kɔc kuɔ, rɛ̈ɛ̈r ke wek tök ke dhil cï tɔ̈u tënë acäk ŋic piɛth. Paan ë pïïr pïïr cï man ke bɛ̈n tɔ̈u ciëën. Abï a jam ke ke kɔc ke yɔ̈ɔ̈k piny. Ku wek ke kɔc cï bï dɛ̈t bï, dɛ̈t ke yïn, ago bï puɔ̈n tɔ̈u ɣer ago cie diɛɛr. Ago bï puɔ̈n tɔ̈u Thudan ago cie diɛɛr. Ku la ye mɛn cï kë looi, ke tuɔɔc Thudan bï rɔt lueel bï rɔt de lɔ yök. Acie bï kɔ̈k acä ke tïŋ. Cän acï ke lui. Ku yïn cï lui cä wën ayï cï dak. Yïn cï piöök, ku yïn cï dhiëth. Ku yïn piöök kɔc, ma jɔt rɔt kony ma dït yic. Jɔt rɔt kony. Ye raan Thudan bɛ cɔl wut yïn cï mɛnh abuk bɛ naan piny abac. Ke ke paan jur pɛ̈i kï. Yɛn Nhialic pïïr. Ba ye ɣɛn ë ke lëu dhaman aca döm arëët ë kakë lɛ̈k wek aa kakë wek aa muɔ̈th rin ë wun guɔ jɔu yïn ajïth. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Go ya raan daai bï mɛnhde thukul. Ka ka ye mïth wa ka dhiak abï wun thok 30 ati. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen kë ba kaŋ lueel rin cak ke ka ba ke lueel. Lïth acï thok jam ënë wën lök göör rac guöm ke ba këër. Ka lök aa jam ka ye daai bï wun. Ku na ca raan de tïŋ man ke ɣän akuny ca. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen ana kë cï raan looi wan. Raan acï kër bɛ̈n ɣɔn en mïth tiit ke kɔc dït. Ee man en acï mïth kuɔ gäk. Gäräŋ Mabiöör acï mïth kuɔ cä juëc ë UN. Ago yïk Puro, ago yïk Ikɛ̈tdï, ku wan mïth ë kɛ̈k yiic. Go tik atɔ̈ baai ke monyde, ku na thoŋdan ë kɛ̈i ke ka cï lɔ panɛ̈nden. Na jɔ tik wɛ̈tden la tɛ̈n, ku bɔ̈ ku jɔ tääu piny, ku lueel an, bï jäl rakic ke moc acuk rɔt ke kɔŋ riɛl. Ku lueel an, tääu thïn na thabiɔ̈ɔ̈k. Alööŋ ku tɛ̈ɛ̈u aduɔ̈k ku kɛ̈m. Jɔ tik go guɔ̈p thök. Go guɔ̈p thök. Arɛ̈k jäl alɛ̈k alɛ̈k. Lɔ kueen athiëc diäär ke an, cath ke ye nyanda, ku le ke wek ke wɛ̈ɛ̈r kɛn. Yeŋu jɔ yï guɔ̈p thök kan? Kan ye laŋ acïn këdë. Amoon. Ee ku cï kɔn bɔ̈ cï jam ɛn thïn. Moony. Na wën, kë cï kum ye piɔ̈u aluel an, na lɔ piny piath nhial, ke mony wok bï kɔ̈k wei yen. Ye yï bï raan rɔt aa cuöt ë toc thok, ku luel an, tääu aduŋ ye yïn athabiɔ̈ɔ̈k. Jɔ tɔ̈. Na jɔ mïth ajɔkï luɔk, ke jɔ mïth ke kaŋ looi, ku jɔ ke nyääŋ piny, ku jɔ lɔ makamic, ku lɔ ku jɔ mony cɔɔl. Jɔ luel an, akaar ë mony paandiɛ̈. Go ke bɛ̈n, raan wën, ke ke wei atɔ̈. Raan acï nyuc lɔ̈ŋ, ku raan acï nyuc lɔ̈ŋ. Jɔ tik jam an, aja, aba lueel. Go lueel, atiëŋ nyin. Ee yen ë ka wään, ke ka bï ke lueel. Go tik thok apiɛth. Go lueel an, bɛ̈ny, wo bï jäl, wo bï lɔ paanda. Go lueel an, ku eeŋu bï? Go lueel, cï go tɔ̈. Yeŋu kë cï looi ë monyde, wɛ̈t monyde yen acï piŋ. Ku nööldan awään, yen ye yɔ̈ɔ̈c yïn cïn thabiaŋ, acï puɔ̈l. Ku ye wɛ̈t monyde ye piŋ. Ëmanë wek mïth, akaar kë bäk ya piŋ apiɛth. Manë tiiŋ nyan paandu acï diäär cä. Raan tök acï bɛ cä. La kiir Bol, cï diäär ke diäk cä ku raan ë ke dï wën. Ajïk acä. Bɛ̈n ke guëër lääu rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jëk. Ba yen, kë cɔl Abu Birthday, Abu Birthday, na raan cie lueel ku lueel ke tɔ̈ ke kërë du gɛ̈m, muthɛɛr, ye tɔ̈ ke ye gɛ̈m. Ku yen ɣɔn yen adu gɛ̈m, ake dɔɔc. Go ya dai ë gameth, go ya tiɛŋ ŋuɔɔcde, ke kɔc kë ka ke ye looi. Ku Abu Birthday në ye thaau, cï wɔ maan nhïïm wɔdhia. Ba yeŋö kënë, ee këdït cɔl piööc, yen ka cï jɔ bɛ̈n në ye köölë. Ba yen wɔ cï Nhialic acuk leec, ɣɔn thɛɛr, cuk nyic, bï yïn raan kë cɔl Abu Birthday, cuk nyic, yïn ee mɛnhdu dhiith, na kɔn ë biöök, ku bï yïn ë tääc, Na ye mɛnh ë lac, ku run piny, ke we yen ke lac wääc. Yï ye man ë mɛ̈th cï lac, yï ye mɛ̈th cï lac. Aake tɔ̈ kakë, ku aake tɔ̈ cï biöök, ku tëcku aa thïn, aake yuk keek nyic. Na ye moc, ë ka cïn kurthi ë tɔ̈, ee nyuc ë gɔl, ke cï Turkana cä nyacol në ye thaak, en ke ye röör nyuc. Ku wɔ ke nyuc aa kööl ke biöök, ku në ye manë, ke Nhialic aja nyic, wɔ cï ya nyuc ë kurthi wädhia. Cie piööc piɛth cï bɛ̈n kënë, ee kë cɔl piööc acï bɛ̈n. Ku nïn ke mɛnhdu aake cï ke nyic, yïn tiŋ yïn dhïth meth, ku yïn mony yïn dhïth meth, aake cie ke nyic, aake liu. Në ye kööl ku cï bɛ̈n, ku wɔ lecku Nhialic, lecku Nhialic, bï luɔi piɛth bï ya looi. Nhialic abuk ya lec, cï wɔ yiɛ̈n ke piɛth kuɔn kë piööc, yen ka cï wɔ bï birthday nyic. Ku wɔ cï piööc, wɔ cï kööl ë dhïth mɛnhda yuk nyic. Ka yen ë Nhialic abuk ya leec. Nhialic abuk ya leec në wël cen lëk wël thok. Ku wɔ cï tök wɔ cï naŋ nyic, ku wɔ cï tök wɔ cï naŋ piööc, ku wɔ Nhialic abuk ya leec. Ku ke yen ëbɛ̈n, ee raan ëbɛ̈n ka luɔi abï birthday ye mɛnh nya, abï birthday de nïn, ye mɛnh moc, ee ken ke abï birthday de nïn ëbɛ̈n. Ka yen, yï tiŋ thii ëbɛ̈n, ka yen, kë yak looi, ee kë cɔl mät, ku ya tɔ̈, ku wɔ mär ëtök. Ku na ye cïn mät në yï piɔ̈u, ke yïn tiŋ thii, ka yï looi këdu wën mïth ku wëndu. Ku na yï tɔ̈ yïn apiɔ̈u mät, yen ke yen kɔc maan nïïm. Në man cït manë. Raan cɔl Dut Manyaŋ alë ba leec. Në thɛɛk yen ëbɛ̈n, në thaa thok ëbɛ̈n, ee bɛ̈n ku cɔɔl akutnɔm. Yen anhiar akutnɔm, bï ya mat kën akutnɔm. Ka yen ë run nuan yen tɔ̈u ëbɛ̈n, acä akutnɔm cɔɔl, ka ca cï bï tɔ̈ lɔ̈ŋ yic. Yen nyin aköl tï ë cï jɔɔr wën. Bä jɔ bɛ piŋ, ke nɔŋ kɔc jam piŋ, ei, wo tɔ̈. An, Bahr el Ghazal, wïc bɛ̈n, të tɔ̈ wïc. Na cä gɔl liu, ke ya la tëë Bahr el Ghazal. Good. Good evening. Good evening. Hamjambo. I think you can understand English better than Kiswahili. Aluel ka ya luel, ka ya yöö yen cïkï we ŋic English arëët than Kiswahili. Is it okay? Yes. Wait, go, yeah, yes. My name is Caroline. I'm a teacher. I'm a teacher. I'm happy to see what you are doing, your own things. Last time I was with you there in Mudhua, did you see me? Nani aliniona Mudhua? Mudhua tulikuwa na birthday na nyinyi, and I was very happy, and I appreciate what you did, your things. Anyway, you are doing it rightly. Uko tiki, ne tiki. Uko sawa, uko nini? Uko sawa. Even the way you are disciplining your children, you are okay. Because I'm a teacher, I always guide those children. Kuna watoto najua hapo, akina Sarah na Mary, nilikuwa birthday yao huko Mudhua. And they are very okay, they are good. So vile mnapeleka watoto wenu mko sawa. Kwa discipline, ne tiki. Wazazi kulea watoto, ne tiki. Aya, na vile hata wazazi wanaangalia watoto, ni sawa. And we are happy because you are here with you. We appreciate. Sababu mmetuita tukue na nyinyi, we say thank you as Kenyans. Watu wa Kenyans, kama uko hapa, tumeitwa na watu wa Sudanese, chukua mkono juu. Please, take your hands up. Let us appreciate them. They have done something good. Hakuna watu wanatuita tu ovyo ovyo. Mimi sio wa Sudanese. Mimi ni Kenya. Na niko pamoja na Sudan. So naweza ishi pamoja na Sudanese, hata tunaweza enda na nyinyi huko kwenu. Ndio. I'm happy, we appreciate you and we are happy when we see you. Welcome to our country. Feel at home. Sit down well and feel at. We love visitors. We love you. We love you all. And we are happy when we see you, all of you. So mkiwa hapa, msiwe mkiogopa, mko nyumbani. Mko wapi? Welcome to Kenya, and we are happy to see all your ceremony, and we will appreciate more and more. Mukituita tena na tena, we shall be here again and tutafunga kazi zetu, tukuje tuone vile mnasherehekea. And we are happy. Thank you. God bless you. Caroline, nimesema naitwa Caroline. Okay. Thank you, Teacher Caroline. Pajiɛɛr. Ee an paan ë pol ëtɛ̈n. Turdɛɛr, turdɛɛr, acï acuɔɔŋ kuan ë thic. Dɛɛr ë guk gam de ya ku ka dhiëëŋ. Jɔŋ dï wa jɔŋ ë mapiɔ̈ɔ̈r ë mac. Jɔɔr ë thiëc, dï ma kuc bɔ̈r ë gök. Dï ma riɛŋ wun da wär ë dït. Aɣaac cï nyan ë ma kueth. Dok, dok, dok ma juŋ dï ku raan cï wɛ̈ɛ̈c nyaai. Acuk la dï bï dun adhooric. Wën tuŋ bï nhok rɛŋ na jaŋ de cieŋ. Tuŋ wal bï nhok kieu de thuny dï. Ma cuk jɔ dhuɔɔr dun. Cuɔt ma juŋ dï ku raan jɔ rɔt tim. Tuŋ acia bɛ guuk aɣaac ku tääu. Ma cuk la yɔn yen. Ku lon wun rɔm acɔ dï wa cï rïc jɔ wiɛk. Akɔn yen ŋuam de tuŋ. Acïn kɔɔr ku nyin ku kiir. Ya wɔ jɔ ma thɔn wɔ, wɔ thɔn yɔm da wɔ wɔ. Thɔn dï ma yen den de rɛɛr. Awɔ ma nyin de pim de wek. Ma ma nyin jɔ den na rɔ kuc. Athɔn acï cien guuk. Tu, tu. Ama na ŋa jɔ tiɛɛr de wɔ. Dït acï wël, yen, raan ba cɔɔl, ya thii, acä bɛ la cɔɔl bï yït. Ku bä ke jɔ yɔ̈ɔ̈k, kɔc bä ke cɔɔl ke Karatina community. Karatina community, ke bä raan dït cɔɔl. Ku rin cï ke yiën ɛn, ɣɔn en Bol Kun Kuɔl. Rin kɔ̈u bɛ̈n. Nyan yöŋ, kënë apiɛth arëët. Wɛn, an cï ya raan ë Karatina, wɛn atɔ̈ kueer ya cin. Kɔc Karatina ka tɔ̈. Ɛn ë kaman baai ënɔn, ku ka piɛth can ca, cak yen ɛn wek ë kɔc bï wek lɛ̈k keek, cä la bï nhial jat tɔ̈ kën wek. Kë cï wek ë diɔ̈ɔ̈r dhɔc laany, aca jɔ tïŋ ë köölë. Wek ë diɔ̈ɔ̈r aye tiit cuɔl piny. Tɛ̈m gari na ye köölë, ku de kë piɛth cï kënë loi. Ka wek dɔc bɛ̈n, diäär ye jɔ tai thɛɛk ë dït, ku ye miëŋ jɔ theer thɛɛk ë dït, athiɛɛi Nhialic. Bɛ̈n ke bäk ya looi, ëmanë acïn aköl la kɔc, ku ke dït kɔc dɔc bɛ̈n. Ë dï ye thaak kuany tuk rou kënë. Ke ya bï la kë bï, ee kë piɛth arëët, bï jɔt ke bï tɔ̈u bï mïth bïk tïŋ. Bïk ya tïŋ ake na la meth ku le kuën nhial, ke ka bï ya tak birthday bï ke cï looi ɣɔn. Ku cɔɔl yï wun kenë man, ë dhëmën dhïc ke, yen ke të bï ya luɔ̈i yen nhial, të cï en nɛ̈ŋ cin, të cï en cin cin. Ke ka bï këde ya looi, ku cɔɔl kɔc dït ke dhiëth ke. An cï bï gäu arëët, ee töŋ de kapiɛth arëët, cï man cä wek ye guɛɛr kënë apiɛth, ku kë jɔ tɔ̈u wek diäär thii, ku wek nyïïr diäär, meth, yen ke tik cɔk ku baai. Ee na ciɛm ŋot ë run ke ë nïn ke rou, ku ayek pɛ̈i ke rou, ke ka lueel anyan ka raan ye guɔ na piu man, ai rɛ̈k an tɔ̈ bac, ai, ku monyduɔ̈n acï lui. Abï lɔ ruɔ̈ɔ̈n, ana cï lɔ ruɔ̈ɔ̈n ka lueel an, ya cï de themi. Na le family ka la buri. Ka yïn cï, yïn jal paan, yïn paan a ya gɔ̈ɔ̈r. Taŋ ye Nhialic cek acïn raan ye ŋic. Ku ka yeku jɔ ŋɔ̈ɔ̈th arëët, mïth kuɔɔr la bɛ̈n të pei, bïk ya jäl ke mit piɔ̈ɔ̈th. Bïk ya jäl ke mit piɔ̈ɔ̈th, ënɛ pïu ye ke wɛ̈ndu kunyde. Ago ya ŋic lɔ luui tëtï. Ku na cï duk abac, ke yï dït lin a Nairobi. Na lɔ yï yuök ke ka, ku jɔ ye thiëc lueel akɔ̈k kɔ̈k akɔ̈k, ya mama akɔ̈k, acïn nin. Ku yïn cï tɔ baai. Cakë cɔl liu kën. Ɛn cï gääu, ku ke kënë, yen ke töŋ de ka tueŋ. Wek ke we nyïïr diäär, wek bï lɔ të bɛ̈ɛ̈i yic, ku yak bɛ̈ɛ̈i, ku tïŋ apiɛth. Kɔc dït ya ke riëëu, ku yak röökun ya ke riëëu. Telefon, anɛŋ anäär rac arëët. Anäär rac arëët, yen ë telefon. Aye lueel ɣɔn aye pak kɔc yen ë lom, ku raan jɔl lom ë telefon. Ë pak kɔc yen ke lom, ya ë röör jɔl ke wo jɔl ya. Ë röör jɔl dan, abiɔk. Acan wo pak kɔc, wo cie gääu, aye dɔc kat bï. Wën ayï kë kɔc ade kë luɔi kë. Ke ka jɔ kuɔl abiɔk nɔm duri bï. Yen, ëmën tëëu yen. Wek ke ka thiëëc, cïk lɔ bei, aka jɔ tääu dït bïk ya la taar rial, ku wek wa nɛŋ mony dït. Ke an thöŋ wɔ keek, an cie mony dït an wɛɛr. Aye, you take this. Aye, you take this. Where people, where are you go? Where are you going? Where are you going to away? Come and see me. You can come, you are tomorrow. Ayan de ABCD, you are a from are you going? No, raan thöŋ ë. Raan ë kuaar English. Very good. Yeah. Raan. Ye raan acɔl. Karatina lueel ë one community. Ku na one community ka cie ɛn ë tëëc. So yïn ba cɔɔl yïn bɛ̈ny yen mac Karatina, ba bɛ̈n. Bɛ̈ny ë Karatina. Ama kɛ̈n ke bɛ kuany. Cäk association du riɔ̈ɔ̈k, ë lɛ̈k ya. Bɛ̈ny de Karatina. Na liu ke nɛn raan lɔ ye cök, agut raan akën. Bɛ̈ny de youth Karatina. Liu kë cï kë. Cak röt li tɛk. Manya tɔ kuëri dhadu. Boko cak. Kuëto. Kuat idara de aliu. Okay. Kalas, okay, ka ipi aya. Ora wa yen chairman. Ë bɛ̈ny de nyïïr Ayual. Jɔ rɔt Nairobi. Mɔ̈r ma jɔŋ tueŋ. Bɛ jam. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ku cak ke luɔk wodhie wek kɔc kun ka dït wek kɔc cï paan Karatina. Ku cak ke lor rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Maber, an cï guɔ̈r riɔ̈ɔ̈c because an cï bɛ̈ny dac atïŋ tënë ke mac wok Kenya ëbɛ̈n. Yï le yen gɔl ë lɔ̈ŋkï, agut bɛ̈n guɔ̈r tïŋ. Ku na tɔ̈ piny ënë ku jal a cɔɔl ke bɛ̈ny nyïïr, kan guɔ̈r agäi cï ke ca luk. But anyway, acï yïn nɛn ya. An ë cɔl Amɔ̈u, Amɔ̈u Majöŋ Tuic. An Ayual, Pawïïr. An mac nyïïr ka Ayual, paan Nairobi. Yen ke tëde kan. Ke bï lɔ jam yic, ke raan tueŋ ba muɔ̈ɔ̈th, ba leec, Ë raan ë cɔl Duɔ̈t Manyaŋ, I really appreciate you, Duɔ̈t. So, wek kɔc kuɔ, kënë jal ë rot tï, ye kë cɔl birthday, ku na piŋ raan de ka lëu bï lueel, just birthday, abä däm wël ë yï tëmɛ̈cï. Ka juëc adït acï ke looi ka tïn arënë, ka kën ɛn ke bɛ̈n piny, ka cï ye tënë ka man piny. But köölë, ke raan ë cɔl Duɔ̈t acï ɛn bɛ̈n cɔl ku luel amɔ. Ë köölë dhil wok kën wën ë, man ë mïthkiɛ̈, cï Nhialic wok bless, the 16 December, ë yen ë dït Manyaŋ. Manyaŋ, happy birthday. So, kë an lueel ku lueel, acï piɔ̈u miɛt lɔ̈k raan ë cɔl Duɔ̈t. Duɔ̈t zaman cï wok akuma. Ku wek shabab wala yuk yuk, maybe na cï ya wuɔ̈r ke tɛ̈n ë miɛt luɔ̈ɔ̈de. So, ɛn raan dït, ë ŋic ka koor yɛn. Na täkë ke wek shabab zaman dɛ̈ŋ, ke wek zaman ye wek ya shabab, aye wek röt taar zaman dɛ̈ŋ. So na cï Duɔ̈t ku cï ye taar rɛ̈ɛ̈r paan kɔc yen, ku cï la dhuk tënë ku luel kööl cï Nhialic cän bless, bän amɔ̈n Majök cä röt tën, ku ya bɛ̈ny nyïïr ka yuɛ̈n, ka ca leec. So yïn man Manyaŋ, ë kööl cï Nhialic cïn yïn bless Manyaŋ ë köölë, kë kaar ba lɛ̈k week, ë kööl miɛt piɔ̈u acïn këdït bï lueel, but I have to advise you, kë wek parent ke Manyaŋ. Na cï Nhialic ku cï wek yïn raan cäk bɛ̈ɛ̈i piny nɔm, ke wok wek generation ye runë, wok kɔc cï ka juëc acï wok piny. But kë kaar ba lɛ̈k week, mɛnhdu, yen cɔl mäthdu. Na ca mɛnhdu ku ca yï cuɔ̈r yï lɔ̈ɔ̈m bï ya mäthdu, ka bï dït ke ŋic yïn. Kë cak looi ëköölë, diëkë bï bɛ pïlic. Ë dhaman ŋoot en Manyaŋ ke kën cï riɛl, ka ke lëu luɔi ëtök, ke yak luɔi yen. Ku na le raan miäk la bï ŋic yeŋö ya meaning ye kënë, ë ka bï dɔm thok ku ye looi. Nhiëër cak nyuɔ̈th yen, yen ke nhiëër bï nyuɔ̈th kɔc bɛ̈n ye cök cïn. Na cɔl ye mäthdu, ku ye leŋ wën yen, ë ka bï yï riëëu, acï yïn bï thar raan wël Kenya në pïïrde yic. But na ye cam mɛc tɔŋ yïn, ku ye zaman le la bɛ̈n miäk, bï ya raan wën cï ke ŋic, ë ka bï yök kën kɔc kɔ̈k wën tɔ̈ piny, and then kɔ̈k bï ka bï ya bï yen jal wei. But na ye cä thiɔ̈k kën yïn, ku ba ya mäthdu, ku ba ya guiir yen an, ëbɛ̈n kɔc thɛɛr wën acie leŋ mïthken, but kɔc ke runë, mi an amɔ̈ɔ̈r nhiaar an, leŋ kën mïthcä. I like ba leŋ kën mïthcä ëbɛ̈n de wei yɔ̈ɔ̈k ɛn baba den thïn, ba guiir en tɛ̈n bï ŋic ke ye cɔl baai tɛ̈n bï kɔc gɔl. Girlfriend and boyfriend is not easy. Acï kɔc ke run acï ke bɛ̈n looi ke thïn abac, but akɔɔr bï ya lum ke köölë, yak lɛ̈k mïthkun, ku yak leŋ ke, ku Manyaŋ abï ya good boy. Ë pïïrde yic ëbɛ̈n, ë ka piɛth abï luɔi yen. Ɛn ya de kë thiin dït ba rɔt jɔ riɔu, yïn cï lony wën, ku luel ba thïn, but I'm not part of that. Yïn kën lony, ke ya mïth Majök. Ku kë cän yïn lony, acie cän ye man en, ba ku nɛn tiŋde. Yɛn ke tiŋ tök, ku ɛn cïn tiɛɛl. An kɔɔr raan dɛ̈ ku bɛ̈n, but in future, të ɣɔn tɔ̈ kuaar thïn, acie tɔ̈ yïn thïn. So, këriëëc ëbɛ̈n ë lɔ with situation. Na piɔ̈ɔ̈c yïn nɔm, kɔc jat ku lek thiëëk, ke ye ŋic, America aca thiaak already, yen ke your first wife, tɔ̈ ke yïn. Zaman ye bɛ̈n looi man tënë, yïn ë bɛ̈n just ba meth bɛ̈n yïn tik, yïn cie bɛ̈n for enjoyment, ba bɛ̈n riëëk kën mïthku, ba nɛn time kën mïthku. You just running, ba ticket tem, ba meth ba la yïn tiŋdu. Ba na ye ke diäk ke rou diäk, ka bï na kɛr wënë, ku kar wënë, ke pɛ̈i ke diäk aa ye thök. Ku döŋ ka bac, yeŋö luɔi ke cän ba nɛn diäk ke rou, diäk ke dhïc, të cï ke bï dhïc ke dhiëc. So, kë yïn raan ke yïn, ɛn acie politician sometimes, ɛn acie So, kë yïn ya raan amɔ, yïn cï Nhialic acï yïn bless, yïn cï kuat kuat cä ke cä, yïn cï wuur cä, yïn cï kuat kuat cä ke cä. Bï ke jur rɛc käk kuany ke ye runë. Nyïïr ke ye runë, acï piɔ̈ɔ̈th runë. The more pay yïn ɛn pɛ̈i, yïn nyan ye runë, ka buk luɔi käk ye runë. And your beautiful family, cï kënë, abï na destroy. Keep going. Nhialic cä yïn bless, na cä ya miɔ̈c ke thiëër, kë jɔ tik rou bɛ̈i. Am kɔc tɛ̈n ke wun kuany. Wën ya ke run, cak gam wën ye ke thiëër. Anyway, kënë topic diɛ̈. Ënɔn raan nɔm teŋ ënë akën wën gam thiëër. Yen agut cɔl amar yen ku ɣɔn. Ke dɔm bï duɔ̈n bï tɛ̈n bï bɛ̈n nyïïr ke thiëër, ka ye mïth ke thiëër. Tɛ̈n wok kɔc thiëër. Ë diäk ke thiëër, ɔ mïth ke thiëër. Rin wëndï. Yen, Kɔc Karatina aca dööt ku luelkï youth anɔŋ representative den tɔ̈u. So yïn raan youth dɔc bɛ̈n kï ring, please. Dɔc bɛ̈n kï ring. Bï cɛn wäär yïn jiɛɛm ya yök cath, cäär mum nɔŋ kë tɔ̈ ëbën, ke yïn jam mac dɔn ɔ. Na lɔ, yök yïn ke youth, thöŋ ka cï dek mau, wec men kɔc tɔ̈ Karatina aa kɔc puɔth, kɔc rɛ̈ɛ̈r ke kɔc dït, aloi kapath. So, të cï man tɔ̈ baai ke të cï dek mau kɔc cï nyiɛɛn ka. Ke kë piɔth. So, këdun, an youth Karatina, an kë dhɔ̈l, and keep it up. Bï ka piɔth bï we yök. So, acïn të dït bäŋ ë nam bï kɔc da. Shukran. Thank you. We cï lueel we yïn, Karatina acïn kë tɔ̈u ë gëm. Cak abol gam acie lɔ ë gëm. Cak gam. Cak gam. Yen, acï thök. Aa kɔc kë rou ka ë gëm. But acï bɛ gɔny kööl lueel an raan ë Duk acï bɛ̈n yïnde. Kɔɔr ba tïŋ. Wala la ke ye. Raan ë Duk daai bɛ̈n. Mayen. Aluel akëdït ke cïn de mɛn de. Hello. Wek ca kek muɔ̈th ëbën. Wek ca kek muɔ̈th ëbën. So, ka ca yök liu ku ka le ŋu cïn mɛn röt a jɔt. Cak ɛn thïn. So, ale bï le yɔn cïn mɛn röt a jɔt. Raan Duk acï cɔl, raan Duk acï bɛ̈n. Malec ɛn cï gäu. Na në kë loi rot tënë, ke kë kɔɔrdu, ka lëu ba kɔɔr nyiɛth rot. So, ke tueŋ alɛc ke cuk looi pan, Duɔt Manyaŋ. Acä ke kɔc cɔl. Kënë rou, aa kɔc cuk guiëër kedhie, ku cuk kek leec, ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Area bï birthday bï kɔc cï wek bï bɛ̈n, ba cäk them acan bäk bɛ̈n. So, alɛɛc. Kënë rou, kënë diäk, ë Manyaŋ George, yen ka le wek piɛth yum në ëköölë. Bï cïn Nhialic cïn bɛ juak në ruɔ̈n tök, bï juak në run ke yic. Wek ku ŋɔ̈ɔ̈th ënë, ke bï run kɔ̈k, bï ke ŋɔ̈ɔ̈th ke riɛl keek. Në kiɛn nhial kɔ̈k kɛn kɔc. Ku athiɛɛi buk bɛ̈n gam wedhie ku cï bɛ̈n. Le wok piɛth. Kën ŋuan, ɛn cï bï gau. So, malec, tɔŋ kɔc ku ciɛɛn. Ɛn ke mɛn Ajaŋ Deŋ. Ɛn mony Duk. Duk acï ku tëëc man cïn tui dɛ tëëc. Kënë dhïc. So, acä tïŋ Karatina tënë acïn kɔc juëc ke Duk tɔ̈u. But, na cɔn cïn kɔc juëc ke Duk tɔ̈u, ke Duk cɔn raan Duk ke tɔ̈u paan kënë, ke rin ke, ayek ke mɔnh nhial ke rin ke Duk. So, piɛŋ tï lueel, cïn bäny ke Duk tɔ̈u Karatina tënë. So, duŋ Karatina ku jɔ duŋ Nairobi, acï kek mat yic ai tök. Akën ke tëë. So, shukran Deŋ Kueer ca ɛn cɔl, acïn kɔc juëc le bï ɛn ŋic. But në bäny Duk, Nairobi Karatina, ke yɛn acï kuany wan ke ye deputy chairman. So, maybe, ca Deŋ kïn Deŋ Kueer kïn ŋic because ɛn kïn bɛ de tök ë Nairobi. Ya kuany cï piɔ̈u miɛt ke cï looi. So, ɛn cï kääc ke raan abac, na liu bäny Duk, Nairobi wël Karatina, ke ɛn kääc nyinde. So, wek ca kek lɛc wedhie, Nhialic bï a tɔ̈ kenë wek. Amen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Ladït. Thank you, man. Wek ca ke dhiɛɛth. Yen, aca ɣöö na kɔc ke rou. In which raan bï jäl guur këdan, raan yïk Gäräŋ Gäŋ Ayïk, yen ka bï yen guur. Ku before that, ta bï jäl miäk, yen, aye wundït lueel, ya tɔ̈ nɔm. Wundït ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ye payam rɔt. Yïn ba yiën 30 seconds. Can yïn aa liu thïn. Wek cak nyɔk, wek nyuak. Can wek aa panɛn, amen. 30 seconds. Raan arïï wundït. Cï ba liu kɔc ke wundït. Akɔɔr buk röt päl piny wek kɔc kɔ̈k buk duany, buk duany jäl. Kë ma bï ka jam ɣɔn lueel, yïn man ye riɛi geer, ye riɛi geer man buk dɔc lɔ. Akɔɔr buk röt päl piny, ku ka kɔɔr wël a lueel ke diäk. Acï guɔ thök, na cie tik ë jɔt kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k, wala ye moc ë jɔt ke ka ye guɔ thök. Raan tök ke këriëëc thöl. Kën acä cɔɔl kï ca lec cï raan cɔl an. Aya, yïn kac kɔ̈u aya. So, la cï kɔc kɔ̈u, ke yï thiëëk de kany de kɔ̈u, ee kë thiëëk arëët. Kë ba lëër tueŋ, ee Nhialic Yakoba ke ba lec arëët. Le kɔ̈th cï ke bɛ̈i, ku yïn ke kueer Manyang, ee tun ke thiëëk arëët. Bɛ̈n de raan ë ke atueŋ, ku bï këriëëc ëbën jɔŋ bɛ̈n lɔ ye kɔ̈u ciëën. Ka bä ke jam thïn ë käŋ ke rou, ku ka bɛ diäk në töŋ bän ë thöl. Keek ë tueŋ, ee miɛt ë Nhialic. Ɛn na cï bɛ̈i ë të wënë, ku ke töŋ në ke thiëëk arëët lɔ Nhialic. Bï mïth kaŋ ŋuan ë të wënë lek dhïc, bï ke dhiëëth pɛɛi tök. Ku yen ke pɛɛi dhiëëth Yecu Kërtho, pɛɛi de 12. Ku ke mïth ke ka ye ke dhiëëth pɛɛi de 12, wek töŋ cï rït kë rɔt kɔŋ looi, ai den. Ke töŋ thiëëk lɔ kɔŋ looi tueŋ bä Nhialic duɔ̈ɔ̈r lɛi. Këde rou, wek cabab, wek youth, ku jɔl aa diäär thii, akɔɔr buk ya piŋ apiɛth. Ye raan piŋ apiɛth adï, yak de thäi kɔc dït. Ye raan thäi kɔc dït, kënë bï kë le baai ɣɔn. Aye piŋ kɔc acie cï lɔ cï yï tök dït tɔ̈ la kueen, ee piŋ de kɔc dït aye thiaak kɔc dït. Aye thiaak ke Biöör Aguek, aye thiaak ke Manyɔŋ de Duɔ̈ɔ̈r, aye thiaak ke ŋa Pakeer kɔc cuɔp ku bɔ̈. Yen ka ye man nɔm ë löŋ. Kë ka ba lɛ̈k wek kënë, ke we youth. Kë cï kënë, kë cï kueer Manyaŋ looi, kueer Manyaŋ looi. Kë cï looi ku looi wäl ë Khartoum, paanda de Arab. Looi bï Arab tïŋ ke looi këdït cï jɔŋ guiir ayïnë. Ku lɔ bei lek yïn cï lɔ dït lɔ ku atem röt. Anaki. Acï kɔɔr bäk nyïn kuɛth, bäk ŋiɛckï. Yen ëmɛn, acuk wïc luɔi ke këlɛn raar. Ee wok ka pïïr lɔ paanda wok wɔ pɛ̈i, ku yen adë ka jɔt ku le kumɛ. Këde reu, këde diäk. Raan bä cɔɔl, aka bä nɔ̈k, go ŋic ɛn nɔm bɛ dhuk Ayual yic, ke ala jak guɔ̈p. Ë bɛ̈ny Ayual, bɛ̈ny ë mac Ayual ëbën. Aman acï diɛɛr wëikï, but aka bä nyɔ̈k. Dɔmë. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë bï rɔt looi an, col jam arëët. Function ya Ayual, kë looi an, col jam kë jɔl function de jur. So jam ë bɛ tïŋ. Kun ɛn cïn jam kë bä looi. Manyaŋ, Duɔ̈r Manyaŋ, lɔ wël ɛn, happy birthday. Ɛn ke wɛl bä lueel. Ku Nhialic bï kony, Nhialic bï kony, mama bï kony, ku jɔl a yɔ path. Kënë ke kë lɔ bä lueel ɛn col jam Kathina. Raan yen bä yen jam, raan cï bï jam në nyin yic. Because ë nyin cï rïïr thïn, abï jɔ jam ye wok gäu wok, abï lueel. Bï lɛ̈k wek, kë cï wo ya gäu, yen ka bä apology ka bï gam, because the guest speaker, në nyin dai, ku wek kɔc ke cath. So ɛn, an cɔl David Durian, Duɔ̈r ɛn mɔny Tuic, ku an raan Jonglei, kënë ŋic të wek cak leec, Nhialic bï tɔ kën wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aya lueel ke kursi wun ke mïth ka ke cuk ke bɛ nyuc thïn, aye ke nyuɔ̈th thiic tënë. Ke wek kɔc ë Kantila, paan ë cɔl Kantila, aa kɔc cï ke kuany ke Nhialic ke ka ke bï keek thïn. Kɔc cïn atɛk thok, kɔc cïn tiɛɛl, kɔc cïn kë ye raan dɛ̈ mat ëtök ke raan liu thïn. Wek paan ë cɔl Kantila, wek cak leec. Alɔ raan tök bɛ̈n miäk, raan lɔŋ guɔ̈p tiɛɛŋ, le bɛ̈n miäk ke cak ŋic baai ëbën bï tïŋ guɔ̈p en raan ë kɔc kɛ̈ɛ̈k. Ka bï ka cɔl ɛn kuan liu leadership ë yic. Ë cal cï wo cal, ku yen ka cɔl ɛn ku lueel, birthday Manyaŋ ë Duɔ̈ɔ̈t aloi. Ku Duɔ̈ɔ̈t ë my colleague wek jam. Aku cï wään duëër ëtɛ̈ɛ̈n acï lɛ̈k kany ëbɛ̈n Kenya, guɔ lueel welcome. Na looi kë Duɔ̈ɔ̈t Manyaŋ, ke ka lëu bï wɔ röt dhiëm thïn. Ku ka lëu bän bɛ̈n thïn. Woi yöök thïn miɛt. Ka kë cä röt piŋ piɛŋ ya wɛn. Cä la cï röt piŋ atök. Manyaŋ acï lɛ̈k röt ke dhïc acä tïŋ ajɔt ë lom tën. Ke röt kɛn ke dhïc ë Manyaŋ. Ku cïn raan gɛɛr cï bɛ̈n la can, maybe raan 300. Ke raan 300 acï röt Manyaŋ, acï ke tïŋ ë nyin. Ku ka cï ke lɔ̈ŋ ë piɔ̈u, aa raan 300 ke nyin 600, yen acie tïŋ. Ke kɔc cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, abï raan ë cɔl Duɔ̈ɔ̈r Manyaŋ, abï ke dhiɛn, yen wät kɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n. Ë wën cïn kɔc yöth dhärëët ku aa nyin 600. Ke suppose bï dhuɔ̈k 600 bï dhiëëth. Ke raan acie bï dhɛ̈ɛ̈r raan tök. Na jɔ lɔ gëk nhial, të cie jɔ gëk yï mïth ke bɛ̈r wën ë thiëër ë cäl alɔŋ dɛ̈t cï kawaja lueel, ku lueel aca dhith dhetem, ke anyï thök. Or ba mïth ke diäk dhiëëth ke anyï thök. Ee kënë yen aluelku bï ke ya diäk, cï ke bï ya dhoŋuan. Duɔ̈ɔ̈r Manyaŋ ë juru ke meth. Yen ke cɔk, mal Manyaŋ ë meth. Na cie lueel wën thɛɛr, ku lueel yen, yïn Duɔ̈ɔ̈r yïn meth thiëëkë, ke makeup akën kɔn jäl mal Manyaŋ nyin. Ai thar cïn makeup jɔ jäl nyin miäk, ë ŋa bï Duɔ̈ɔ̈r, ë ŋa bï jɔ tal lɔ nyan dɛ̈r piɛth tɔ̈u lɔɔr. Ku mɛn tɔ̈u ënë talent, acïn nyan dɛ̈r wär en. Arëk le Duɔ̈ɔ̈r yeu. Alɔŋ thiëëk, acie kë rɔt jam an thïn, ee kë paanden. Acï man Manyaŋ jɔ dak miɔɔc cäŋ röt a juiir, ku make up tääu ë nyin, ka jɔkï de la dan. An cï Deŋ Bul Col, an ë muɔny Ayual, ku ke gäu wok, wo cï gäu wun David. Ku ke këdɛr, paan cɔl Nairobi taban, wo cï loi piny, wo loi piny thaa 12 wo bɔ̈ tɛ̈n. Goku bɔ̈ ku yökku nyïïr ke cien, acï Kenya cat pïïr ɛn gïr bä ka cam röt. Acɔk aa kënë ye man agɛk ka lueel Kenya ku lueel yen, man agɛk ŋa ɣɔɔc ku wei wëu kɛ̈lë ku yïn buku yen wëu kɛ̈lë. Ke tɛ̈dɛ rac cä kɔc tɔ̈u Nairobi wën thɛɛr, la ku dɔm ke nyïïr ku lueel laptop kïn kän, ku telephone, ku bɛ̈ɛ̈i 3000 ku bɛ̈r. Abuk ke yiël yïn, ku yïn buku jɔ yïn alip kɔ̈k ke 20. So, jɔkï guiɛɛr ë lom ku nhiaar, can cï ke guɔ yuu yic, kënë ka bïn ë thaar yic, kënë abïn ë make up ɣɔɔc, kënë ka bïn katanga ɣɔɔc, 3000 ë wëu juëc. Go thiëëk ku bɛ̈r jɔkï ke gam, na jɔkï ke gam ke thiëëk ku bɛ̈r, ke ke jɔ kɛɛc wei. Ka wël ëbën acïn të cïn ë ya tutu. Jɔ yök ë tɛɛr kɔc ka cï lɔ riɛl en guɔ jɔl wën dap ë ku cam ayï la ler. Ka ke ka ye jiël. Ku jɔl ala ku tïŋ ku keen. Yen ka ɣɔm, yen ka wuɔk lec. Të wën tïŋ ke wuɔk, ku luel ku yɔŋ cï yen gɔk jal kɛrke. Wa lueel yen, looi club yen ja kuma. Ja telephone bɛ̈ɛ̈i bei, ku ja OCS Central Police ja yuɔ̈u. Ke raan ë bɛ thiɔ̈k ya yen ke bɛ̈nyden, go ke cɔl lueel bäk police acï yuɔ̈u. Lueel DU, cie ke wëu kaar ke, abuk ke gam en thiëëk ku bɛ̈r awën, abuk ke gam en ku duur be yuɔ̈u. Lueel bä buk bɛ̈n gam, yek wo lɛɛr tëdɛ̈ɛ̈r të cïn yek camera bïn kɔc a dɔm. Ayek lueel ka buk bɛ gam tɛ̈n. Ku wiu dɔm, dɔm dap raan cin. Ku dam raan tök cin, ma yeŋ raan tök lueel ka cïn dïïr wut tën. Ee tën kuɛl ke mɛn ke wo muk kɔc ke cin. Ku lueel kɔl police yuɔ̈u ca yu bɛ̈n guɔ lueel kak ke bɛ̈i wën. A wën ke bï ke ku ren ke lueel ku. Kuel ka man ke thiëër ku bɛ̈r, go lueel kën thök, ku lueel ka ye thök, go lueel ka an jɔ police yuɔ̈u, go ke kar. Yen ke kë cï wo gɔ̈ɔ̈r, wo jɔ thök keek thaa 2. Thaa 2 na jɔ wo thök, ama lec, yen ka cï wo gɔ̈ɔ̈r aya, ku wek kɔc Kartila woi, ku dun nhiaar arëët. Ku na looi këde Kartila ke wɛ̈ɛ̈r ë gɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r ë gɛ̈ɛ̈r wo nïïm acal nhiɛɛr al, bï jam këde kɔc piɛth yiic. Now, ca lieny ë deu abëk. Okay, kë ye kaar ba lueel, ke wo ye Jiëëŋ tɔ̈u pi Kenya, ku yeku kɔc ke Jonglei tɔ̈u pi Kenya, baai cï riääk, ku na cï baai riääk, ke kë ye dhuɔ̈k röt, ë bï kɔc röt kɔ̈k nhial guɔ rëër ëtök, ku jam diɛu diɛu aye nyaai. Aye nyaai can bï kɔc ke tuɔɔk thuɔɔk tëë, ŋɛk ke ŋɛk ku ŋɛk ke ŋɛk, ku la lɔŋ këriëëc ke kɔc, ku lueel raan tök ke raan la jäny. Can bï kɔc cï kɛ̈ɛ̈k. Na wo woi kɔc ke Jonglei, woi worse South Sudan, life de kɔc kuɔ acï lɔ tueŋ apiɛth. Ku na bɛ̈i kɔc kuɔ, ke ke tɔ̈ në ɣän, cï ke bɛ̈n ɣap cäl ëmɛnë, Maŋgala ka luel cï ɣau ciɛɛr ciɛɛr ëlë ke bäär kɔ̈u, akënë ɣau ɣäm baai rëtï. Ku na kënë ɣau ɣäm baai, ke ke support buk ya tak, ee kë bï keek kony, yöŋ bï keek kony. Ku na lɔ Bor, ku le jäl, aca la Bor ë we panda, acï dït, ee kë cïn bɛ̈n la Bor run cïn ë kɔc kuɛn. Go ŋɛk raan de ala jɔr, ku raan ya Bor ɣɔn rul macam ɣɔn tɔ̈ wo thïn ka Bor akoor. Abor ɣɔn cïn të ŋäth, cïn kɔc ka ɣeer, ku cïn kɔc tɔ̈ pï Juba, acïn bɛ̈n rëër thïn. Kë cï ba ca dɔ̈ŋ wei, ayen ŋɛk raan de la jɔr, ku la ŋɛk raan de jɔr adɔ̈ŋ baai roor. So na cï ba wïc döŋ wei, cï ma cïn döŋ wei, ke wo luui ku në këden. Ku cuk luui ka kuɔn ë Jonglei, yï Tuic, ku yï Bor, ku yï Duk. Ee kakë aa nyiɛɛi ke, ku acuk kɔn bï bɛ̈n paan cɔl Kenya, ca ke cɔl ke pï Juba. Aa ke pï Juba tëtï, ku ka cï ke bï ke paan. So, athör wek wek shabab, ku athör wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, arëër wek, arëër wek tuk, ku rëër ku lec, ye rëërdan. Ku social media, acïn kë cï wuɔ̈c. Social media aye maan ë thaar lueel ë ŋɛk yiic. Ku social media akony kɔc ë kɔ̈k. Akony kɔc ë kajuëc. Yen ke la tueŋ ë baai, ku yen ke tïŋ youth can thïn. Akënë cï bɛ̈n ë yök social media. So, na luel ku yen ëtɛ̈n, ke wo jiëëm röt, ke wo ye yic lueel. Ke wo yic lueel ŋa kɔc kony. An kɔc ye nyin tɔ̈ wën. Tɛ̈n rac, alɔŋ wɛ̈t ca lɔ kuëë lueel ke mɛn kɔc juëc. Ke pälkë, ku time dia cï la tueŋ. Wek ca ke leec, ku thank you, yïn Duɔ̈ɔ̈t. Ku yen ke yen yï Mal Manyaŋ, mïthku ka bï la tueŋ ku pial guɔ̈p, wek mïth kɔ̈k aba dek dhiëëth. Happy birthday, Manyaŋ. Aywa. Acïn cä kuëë lueel, ë time en ka yek mui apiny en kɔc. Na wɔ jël cɔɔl, ee raan dït, Garaŋ Gam Ayï. Ba diɛɛr ë jam kɔ̈k kööl ë jam. Cï lëu bï ke thɛl cï muk. Bol akï. Raan Bol. Ë Bol akï Bol ë gäŋ de Bol. Na thiëc en, të thiëc yïn Bol, ku ye mama ŋa? Ke ka kueen la rɛ̈t bï ɣet akër. Ku ë ŋa piööcë? Ë man. Acï piööcë. Ka cï piööcë wun, wël ë wël ënë, wun jɔm dhuk. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee cɔl riëëu, riëëu acuk päl. Wek bä ke thiëëc, den kë cɔl baai, baai ye ŋö? Kɔn raan bï lueel baai ke kënë. Ha? Baai ë riëëu. Baai ë riëëu, rin ke Bɛ̈nydït. Baai ë riëëu. Raan lɔ cäk, lɔ kë riëëc ëbën, le ke jɔl ë cök kuany, ke thiin ë cɔl keek, ku yïm rɔt ë kääŋ, cï kɔc ke tɔ̈u wok keek, keek, run ɣɔn, raan cï tɔ̈u cï man, wɔ kääŋ, atɔ̈u tëde riɛl. Aluel ake ke teek, acie teek tëde tök, ke aye tääu yïn rɔt thal të ɣɔɔr, ku të ye yïn rɔt teek tëde kë ket, ke ŋa ye ke teek? Pa ɣook, acä bï lueel ake dhaman. Dhaman en ka cï röör wuɔ̈c. Birthday Manyaŋ, Manyaŋ ë Duɔ̈ɔ̈t, Duɔ̈ɔ̈t ë Manyaŋ. Ake cɔl paan ë Duɔ̈ɔ̈t ake, bɛ̈n ke man yen, bï raan mec. Kuat, yen ka ye raan ŋic, ku rin, ke ka tɔ̈u ke cït, na cï raan cäk, ke ŋa ke cïndu. So, an bï Duɔ̈ɔ̈t, bï cï raan däŋ. Yïn, raan ba leec, ë Duɔ̈ɔ̈t, ku yak Duɔ̈ɔ̈t, yak leec. Na në raan cï lɔ, raan cï lɔ paan ë kɔc ɣet, paan pei ë wek kɔc wël. Kɔc tɔ̈u wek cuk mär ka cï wek wël. Ayï kabaai ka ke wek cin juak. Të lueel ka ke paanduön, ke raan ayuɛm ë cin. Oh, ke wo cï bɛ̈n pïïr bei. So Aduɔ̈ɔ̈t yak thɔn. Thaŋ atuɔ̈t të kɔc cï döŋ Amerika, ka bï bɛ̈n, yak thɔl atuɔ̈t. Cän duɔ̈t abï a yïk rɔt, ë të cï wɔ jam rin ke Bɛ̈nydït, kë ye tak amec, cï ke a tak aŋkërë, an cï lëu ba rɔt yök, ku an cï lëu ba wɛ̈t lueel, wɛ̈t cä bï kuany cök, ke bï ya ëtɛ̈n ë bɛ̈ny. Cieŋduɔ̈n, wek kɔc cï bɛ̈n ëtɛ̈n wedhie, aya maric, ke kɔc cï bɛ̈n ëtɛ̈n, ee kɔckuɔ, ke ka ye kɔ̈nda, ke mïthii, ɣɔn kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ke ka ye kɔ̈nda, ke loiku, ke ye cɔl acaak, acaak, ku cuɔi, ku nu, adäŋ däŋ ë ɣapdhie. Thiëu. Wapɛny. Apɛny acï thök, acï Nhialic acï cöu. Apɛny ku thuaar ku jɔl aŋu, acï Nhialic cöu ë thaar wën. Rin ke Bɛ̈nydït. So, acïn kë ba thɔ̈n week, ye cɔl thaar, thaar ya jama, thaar ya kuan. Yak dɛ̈ŋ riëëu thaar, cï thaar lueel ke thaar cɔl ka. Adɛ̈ŋ kë looi, ke ye wään cï bɔ̈. Can talapun aa ke jam. Aman wek dhaman aa ke bär. Na cie lueel ke thaar cɔl kan ye wek aa wek rɛɛc. Ku ke thaar bï kɔc lɔ. Abï ŋɛk jam nɔm lääu. Ke mani, thaar, jɔ lɔk, ale, jɔ rɔ bɔ̈ kɔc, ke thaar ka liu ka jɔ cooi. Ke wën a jɔk ë tɛm, wën ke lueel ke kën ke jɛn kɔc piɔ̈ɔ̈th, acie lɔ. Go ka jam, go tɛm wën kɔ̈k. Acan adɛ̈ŋ kë yeku looi, ke cuku ciëën. Ke cɔl baai, baai ë baai. Tuur acï Nhialic ke cak, ë ŋa yiëk tuur? Wo ka cï thiëc tuur ke kɔc kɔ̈k yiic. Ku ka cuku dɔm, acuku dɔm nɔm apiɛth. Baai yïn piɔ̈u gur, baai ke këda. Baai ayïn piɔ̈u gur, wään ye wo röt thiic. Baai ee këduɔ̈n. Ëla ca lɔ paan pei, ke ke wën cï Deŋ lueel, Deŋ Col. Yïn lɔ kuaŋ kuaŋ, wala ba tɔ̈u ke cïn kë ŋic. Ɣɔn bï dhööm ke cie kërac buɔk, ke lëu pïïr yic. So, kë an duɔ̈t lueel aba bɛ̈ɛ̈r yic. Acï ŋɔ̈ɔ̈r wään, thaar wään, thaar cï lɔ. Na wän ë wac kë wën kääc wën yïn wëdɛn, bï ɣa cath ke mit. Ku kë ye lɔ, ye bɛ a thaarda, acï bɛ a thaarda, thaarda ë lɔ. Luel apɔl ë ke pɔl jö. Wek diäär, riëëu ka ke wën cï thɔn wek ka cï bɛ jam riëëu. Wo ke riëëu röt ke we rem. Wo ke riëëu röt wan ke we rem. Kën jam ku raan we jam ke raan dhär raan. Ee raan jam ke ŋook, yen aŋic käŋ. Awël ke thɔn. Ya thɔn bɛ duut kɔ̈u. Cï lueel acï tök acï rot ëman. Raan rɛɛc ke tïŋ bɛ̈i të thiääk kenë yïn. Wek kuëŋ nɔm. Lɛ̈ŋkï loi rɔt. Yekë piɔ̈ɔ̈th rɔt tuk ka, ke lueel rɔt ke thɔn, yekë piɔ̈ɔ̈th rɔt tuk. Cï la la jiɛt. Ai lik diäär ke lɔ tueŋ. Wo ke lik. Wään, wo ke lik. Wo cï bɛ̈n kɔɔr jur ke 70, amin, jur ke 17. Agut kɔc ke cɔl Nigeria thok de, yen këda de cɔl Boko Haram, ake. Wei daai ka thɛɛr ka ke cï röt looi. TV, Eŋö awël rɔt? De ke cɔl moving media. Moving bï, ku ya tɔ̈ baai ëtɛ̈n, ɣɔn ya piɔ̈ɔ̈th guöp, ka dɛ ba lueel, lueel aka pan. Moving ke ka ke bɛ̈i kɔ̈k ku ke ka ka dhuɔɔr. Rin ke Bɛ̈nydït. So, diëk piɔ̈ɔ̈th lɔ tuk. Ke bɛ̈ɛ̈r adï bä jam, ɛn Gäräŋ, ka cie man tääu wenïm, kääc wenïm. Wo jam ke wo jam. Aluel alooi dɔ̈ɔ̈r, ke dɔ̈ɔ̈r abï looi, kë tɔ̈ ëbën në Junub ëbën. Cie kaamda ë bɛ̈ɛ̈r, ba luel kë tɔ̈. Acï Bol dït lueel wën raan bï dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r ya wandït, raan bï dɔ̈ɔ̈r, ee kë nuɛ̈t, ke ka ke bï dɔ̈ɔ̈r. Ka cie ɣöök, ka ke kën ke cɔɔt, bï kɔc dɔ̈ɔ̈r, dek tɔ̈ wopiɔ̈u. Na bï kɔc bɛ̈n ɣaau yiic. Raan aa lueel ke kë duɔ̈t, aye cɔl Jiëëŋ, bɛ̈ny Jiëëŋ Ateŋ. Kënë Ateŋ aluai cie gam. Ye lueel ake Jiëëŋ de tɛ̈n, ya kë Jiëëŋ kuɛɛn ke wei ŋö? Ku ye rɔt kuɛɛn lou. Ma ye këde Jiëëŋ, ye lɛ̈k Jiëëŋ ke kë duɔ̈t. Acï aluɛk acï ke lɔ piny. Pan ka luɔk, pan ka lɛ̈ŋ, ka cï luny. Kɔc kɔ̈k ke ke lɛ̈ŋ alë bï raan nɔm bäk këde wei ke. Ma ke la lɛ̈ŋ ku ka ye lueel ɣɔn, ku ka ye lueel ɣɔn. Ma ke yïn cï kë tɔ̈, yïn cï yic, aca nyuɔɔth, wɛ̈l yiëc, cï raan cie piny. Ke cä wɛ̈ɛ̈r yiëc ŋeec ŋa? Acïn raan bï kɔɔr abï dhiël bei. Ee thɔɔr. Dhiël le ŋa ba lɔ kë tɔ̈. Raan de wek ke jur au ka jɔt wɛ̈ɛ̈r duɔ̈n tɔ̈ ë yïn. Mama Mary Abong, mabruk. Nhialic abï a tɔ̈u ke yï. Wälë wo ɣɔn, wälë Nhialic abï dɛm adöt. Wɛ̈ɛ̈r ë raan, wɛ̈ɛ̈r ye raan lueel, ku ke wɛ̈ɛ̈r Nhialic. An, ë lɔ ɣɔn ɣɔn ke abuk. Buŋ de pɔ̈k Jiëëŋ, ee buŋ thïn koor, ee kë cök ke lɔ̈ŋ ke ka ke kuany keek. Jɔŋ ke maar yic ke gup. Riëëc jal ca bɛ̈ny nyääŋ wën kɔn ëbën, rau yic. An cieŋ röök yic ke ya lɔ̈ŋ, ku wën kɔc ka cöŋ ke piɔ̈ɔ̈c. An bï chaplain go Gäräŋ Mabiöör bɛ̈n ku lueel, ke tɔ̈ ë wën akï. Wɛ̈ɛ̈r ë Nhialic duön. Chaplain, ee këde kɔc ke riɛɛr. Acï wo kɔc bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, cï Muslimin acï bɛ̈n bï puɔŋ jam, puɔŋ duur acï ye puɔ̈l. Ba thoŋ pɛɛi ma ye lɔ yɔ̈ɔ̈ric, rin ke Bɛ̈nydït. So we lɛ̈k ke, ka bï bɛ̈n miäk. Pan ka lɛɛŋ, cak gam, lɛɛŋ apäl, lɛɛŋ ke ka piny jam. Wo tɔ̈ wo ke bï cï dɔc riɛt. Raan acuk bɛ lëu wo yïn ke, but wɛ̈ɛ̈r ë jök. Ku de bï luɛɛl, aba ŋoot, abï dïny cï mac. Mac ŋɔny cäk piny, jɔŋ de buk. Ku jɔk ë tɔ̈u nɔm, ee ya. Abï dïny, a lueel, dɔ̈ɔ̈r aloi, ke Junub ëbën ë la bï dɔ̈ɔ̈r. Acie yï kɔc ke diäk. Ka lueel ka tɛ̈ɛ̈u ë nyin col. Ke bɛ jam ë piny ye wo jam, acie piny, ka cie kɔc kuɔc cï. Nyackï, ë cɔl Bahr el Ghazal, ye dac lueel ake Bahr el Ghazal, ke kɔc aa cï ye cɔl. Ë Jiëëŋ, ë Jiëëŋ. Wo cak leec wo kɔc ke Khartoum. An thïn, abï dït, na cï pan Bor abï lɔ piny. Ke wën cä wan yïn lueel. Wɛ̈t ë luöŋ wek bï we bɛ lɔ jam kɔ̈k, ye nyan kuöc tïŋ cï nyan kuöc, ye wan muth tïŋ cï wan muth. Kërë kë tɔ̈ ya cäm bï jam, can cuk bɔ̈ da. Kërë ke thiëëk. But wën ë thiëëk, ya lëk wek ë cök. Out on a later 100. Ya gɔ̈k ke wek ë yök. Gɔ̈k ke lueel ku ya nyin, ke cä ke lueel. Cï bɛ̈n bɛ̈n cï, cï ë jɔk bɛ̈n luɔk. Të cï piööc apiɛth, ke ŋa yï lɔ cam, ke thaar en ajɔl ë piööc nyuɔɔth. But ke yï moc ke cïn thar juëc aliu, ke cie lueel aya. Ke yï däŋ thar juëc, ba lɔ gɔ̈k, ke ye rɔt lec, ya, lɛc cuk bɔ̈ kɔ̈k. Jiëëŋ ëbën. So, riɛɛr, ye Nhialic ye kï ba pol ye. Ke gɛ̈ɛ̈r yïn ke yï piɔl guɔ̈p, ke yï bï rot ë lëu ruaak ë ŋac. Ë kɔc mat, kë tɔ̈, wek kɔc mat kë tɔ̈, wek kɔc mat Pacific, wek kac mërin, acän ë nɔm, ke ye tik tak, ku kë tak moc piɔ̈u ëtök. Ye piɔ̈u ye këdë ma, piɔ̈u ëtök. Wɛ̈t ye tik tak, yen ka tak moc. Kë ye moc nyuɔɔth, ee kë ye moc, ye kë yï cï bɛ̈n ye rɔt mat. Kë mec ku kë thiɔ̈k. Tik ke paande yen aye ŋic. Nyïïr wään cï lɔ wecök, ke ba lueel ku ka ba bɛ piŋ raan dɛ̈. Ke nyïïr, ke ka bï nɔm lääu, cie ke ye kë tɔ̈ looi. Nyïïr wään cï wok pac cök, të wään cï wo lɔ, ke ka ke bï thɔn, bï wek ka thɔn, an ke raan tuɔn. Cɔl kën ŋö bï röt lɛɛr nyïïr, të le rem, ke jam bï bï lɔ. Kënë ke kueer Malual, kënë ke kueer Duɔl Makɔl, kënë ka dun bun, bun dït. So, ke ka kɔc kiën tɔ̈ mɛnë, kɔc ke Karatina, cä mïth kɔ̈k kuɛ̈n ke në Kenya. Lakin an ke cɔl ë bï ke tïŋ në thaadë, ke ye mïth bɛ̈ny, cän ee wɛ̈tdun ee këde mïth ëtënë, but ee këdun wek mïth wedhie, ke ye mïth bɛ̈ny në thukul yic, ee bï ba dɛŋ kööldɛ. Bun thiin wal en alɛɛu ɣɔn ke koor, adɛŋ master degree mɛn, ku ya dɛŋ master diɛ̈. Ku kë ye jɔl ɣɔn ë ka aa lueel bol dun luk, cän mïth ke riëëc yen, agut cï mïth ke riëëc ya, kɔc juëc aa cï lɔ tɔ̈u täändɛn ë tɔ̈u kek. But an ee jën ke cï mac Pakɔ̈u, ku an ee cï mac Pabiɛɛi, ku an ee cï ya lɔ wor yic, an ee cï wëi kac cök, so wok acä lɔ kuny. But në ye runë, ke kë jɔ mïth kuny, ee koor ë meth, ee man ë meth, ku ja diäk wël en, mïth ku wël en, ke kac kɔc kuny, ku mɛl en ku wɛi ë meth. So wek këdun wek Karatina. So mama lë ba leec, mama Bul lë ba leec, acï mïth ya cï ke muk. Ee lor leec ba meth muk, cän a tɔ̈ paan ë kawaja, kë cï kawaja thiëth, ee muk në meth. Acie man kë mïth. So raan muk mɛnhdu, ee raan ril yic nɔŋ yïn. Wek kɔc ke community, wek röt walën, wek Macäär, ya dɔc yök të bɛ̈ɛ̈i an. Makuany de walën, atɔ̈u tënë, ka tɔ̈u paandï, yen ka cɔl lɔ Karatina, aka tɔ̈u wën thɛɛr tënë. Kueer Mayen Bul, atɔ̈u tënë ya. Ku Makuany de Kueer Macäär atɔ̈u tënë. Mïth kedhie atɔ̈u, mïth ke paan Bul, mïth ke paan Manyaŋ. Agut wën walën Arɔk atɔ̈u tënë. Ee kɔc ke kuandï, Karatina. Ku jɔ Ayual, kɔc ke paan ë Kueer Kɔc, yak wɛ̈t Bul atɔ̈u tënë. Bul Malɔu, Bul Kueer Malɔu, Bul Malith. Ku jɔ diäär kedhie, tiŋ de wën malën acï bɛ̈n, wo ruɛɛi kerou, adun de ŋa, alum de dääu, akër ajäŋ de ŋa, ke ka dɛny paan ë Kueer. Ke ka dɛny kɔc ke paan ë Kueer, atɔ̈u tënë. So wek cak leec, wek kɔc ke Karatina wedhie, wek kɔc kï. Kë yan ë nhiaar, acï, I think abun ka cie lueel duɔ̈ɔ̈r ë nhiaar akutnɔm, ee yic. Ya nhiaar akutnɔm. Yïn abuŋdït, ya bun. Yïn ca leec. Yïn ca luɔny thiëëk wën ë cɔl ŋö ba, man dhil cɔl amɔ̈u ben alɔ peen. Raan cï luɔny bul raan cï kola. Kë cä ba looi ë diäk ëbɛ̈n. Akuc diäär ke ŋuan, acak lëu. Ë pïïr, acie pïïr de wëi ɣɔn. Bï tik aa thiaak, ku lɔ ku ɣɛɛr bï ba thiaak, ku ɣɛɛr bï kënë ba tör, ku ɣɛɛr bï kënë ba tiɛɛk, acï rɔt bɛ lëu. So, kënë, na ca rɔt lëu, oh. But acie mony de tik tök. So, ka ŋic man Manyaŋ. An bï raan dɛ̈ cï yen, ade raan ye lueel, cï raan dɛ̈ bä ba la yök. Ye, raan dɛ̈ bä ba la yök, ke cï dhiëëth cï ye ya. So, kënë, ee kë tɔ̈u. Ku na jɔ bɛ̈n nhial ye thaa ben tim, ka ba lueel ba la thiän gäm de thiŋ thiŋ. Gɔm. Wo bï la wei. So, yïn amou, don't worry. Abï kɔn maar. Abï kɔn maar, ku na cï gam, ke yen. Na cï pɛ̈n yï Deŋ Mabëër, ke abï la dhoŋ tɛ̈. Wei tɛ̈ tï. But ë thaar akën bɛ̈n. Jariŋdït, aca leec, ë raandït ë röt diɔ̈ɔ̈k, ke raandït ayuɛ̈n. Kɔc dït kuɔn ke Tuic ëbɛ̈n, ë lɔŋ de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen Pathuyith, Pathiɔ̈ɔ̈k, ɛn, an ë duɔ̈ɔ̈r de Adau de Biöör Ayɔn. So, an de rim ka Thiɔ̈ɔ̈k aya. Ku ja mɛnh nyan Ayuɛ̈n, ku ya mony Ayual. Ku rin kuɔn ke duɔ̈ɔ̈r Adau, duɔ̈ɔ̈r aye cɔl duɔ̈ɔ̈r Adau, wun atɔ̈. Ye këdɛn ŋic. Wek kɔc kuɔ wedhie, wek diäär, diäär tɔ̈u mïth. Tiŋ ben tɔ̈u ke ŋuɛ̈ɛ̈n, cï man tɔ̈u Malual, cï man tɔ̈u man Kueer, Kueer Ayuel, cï man tɔ̈u man Kueer Bul Malik, Kueer Bul Malik aya cɔl tek tek ɣɔn. Cän an ka cï rin ke, en lueel de gak karak acï këdɛn diën wään yan, ma cï diën wään yan gutë. Acï Bul a kuɔm nɔm piny. Ku jɔl ëmɛn wala dhiëëth abï a dhuk abï jɔ̈ɔ̈c tek tek. Wek yan wa cɔl rin, wek ke diäär dït ke paan ë Kueer tɔ̈u Karatina. Tiŋ de Bul Malok aca waan ya atɔ̈u. Wek diäär dït, yak diäär thii, yak piɔ̈ɔ̈c. Lɛɛr ë wël ë Bible. Na dek riëëu cï ke tïŋ na wek, ke ka bï dhil bal ye ciëën, ye riëëu duɔ̈ɔ̈n. Ka thii tɔ̈u tei, acie kuan dït acie tɔ̈u, ka cïn kë thii tɔ̈u. But ye pɔ̈l lɔ kɔc tueŋ. Yen ka ye dhil cieŋ, ku yen ka ye wut cieŋ, ku yen ka ye Karatina ca piɛth. So wek kɔc ke Karatina acie raan cïn ka kuɔn tɔ̈u, ka wut ca buur. Adeŋ ka ken an cï kɔn a raan ë kanitha, an ë Sunday, ke ba lɔ cïn wën ŋic. Ku ja jäl. So, wa buur ya ke cïn köl, adeŋ këdɛn tɔ̈u. Raan ëbën, cän ke ye lueel ɛn, a lueel abuur këde, ke ka lueel, päl ku wɛ̈tdiɛ̈, gam ku kërë baai ë lɔ̈m ke. So, ŋɛk adeŋ këde, wek Karatina, dhiɛl ke piath dhul, dhiɛl ke. Wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, kɔc cï bɛ̈n Eldoret, kɔc cï bɛ̈n Nakuru, kɔc cï bɛ̈n Nairobi, bɛ̈nyda Ayual, ku bɛ̈ny de nyïïr Ayuel, nyïïr Ayuel aa cï këdït looi wään nhiaar, lë bï kɔc Ayuel ŋic. De kë piɛth acï ke looi, gam yen raan piɔ̈u. Aku cï bɛ̈n de ka ca tak, ka raan bɛ̈ny nyïïr cɔɔl, Can ɛn dek nyïïn ke wäär, nyan ë maar adhiëth ke koor ku thou cɔl Adut, ku nyan dït cɔl Acïï akën dööt. But acï bɛ̈n ye cieŋ në nyïïr akäcië, ë ya Bul, ë ya Jïth, ë ya Col, acä cieŋ apiɛth acä ye tïŋ këde nyan de Malik. So nyïïr Ayuel ëbën, aya lueel kara, ka ca cieŋ rot dapë. Yen ke bä ke cɔɔl, ku bä appreciation ye ke ke nïm lɔ wɛl wut, ye ke piɛth wään cä ke looi, acä thɔ̈r bä explain. Cän, kënë ka dɔm, ku ke dɛn kɔc kɔ̈k ye lɔ piny. Bä ke röt, bä ke cï lɔ bɛ̈ny, ke we nyïïr Ayuel tɔ̈u Kenya, luɔi ke mïthkun wään ë cath ë kɔc dït tiit, bä ke kony. Ee kë lë ban we leec. Makuany ke wäl ënë ya, alɛɛc, ë tɔ̈u en kënë mïth. Alɛɛc ca leec. Kënë thök aa kɔc kiën cä kony, cän raan adek mɛ̈ɛ̈th ke yen ka mäth cɔɔl wën, ku tɛkdɛn bï ke car en. Raan tueŋ ë raan dït acï wo thöm adït arëët. Ë Bul Manyɔŋ Duɔɔc Bul Magɛɛu. Ë friendly ke raan dït, ke wën walɛ. Ë Gäräŋ Manyaŋ Duɔɔc, ë wën kääc, ku kën ë thiɔ̈k ënë ɛn ë friendly, ë Duɔɔc Makɔl yen ka thiɔ̈k arëët. Ku ja Gäräŋ. Aguël ë jukuc ë gak. Na ye ruääi ke thundï, but woi friend. Lë ba thiëu, wala ba thiëu nyandï. Woi friend wën yen. Raan de ba leec, ë Bul Deŋ Mac. Ë raan cä kony. Can yïn ku cä bɛ̈n, ku cä dɛŋ yï pɛ̈i ke rou, pɛ̈i ke diäk, ku lueel birthday, ku lɔ raan de ke lueel, aa, yïn ba support ee kën, ke yï mit piɔ̈u lueel ka luɔi, na cɔk aa karatin abën ë cɔl wën, ku cïkï lueel ë loi, ke ka luɔi. Raan dɛ̈t ë diäk, raan dɛ̈t ë ŋuan, ee gäm ë bul gäk, gäk aa piɛc jän ë wään thiɔ̈k, acä support aya. Abï ke ŋot ke lueel keek, but alë bä ke lueel, aliu. Ku na ke tɔ̈u wën, ë cï raan këde lueel, yen ke raan ke lueel. Ku jɔ diäär cï thɛn. Diäär cï thɛn, ku diäär cï time de lɔ puɔl, bï ke mïthken bɛ̈ny, ku bï ke tönyken waan, ku bï ke kënë bɛ̈ny ciëër kënë ɛn. Manyaŋ wäär, I hope bï kë cï Manyaŋ dït lueel ë thaade. Ku aŋɔk aya, lë bï thiëëth yiëth, ku ka lë bï ya cä thiëp, so duɔ̈kë diɛɛr ë lɔ̈ŋ. So wek cak leec wek kɔc kuɔ, ë kuëë cï wek aguɛɛr, acï piɔ̈u miɛt, cak birthday de mïthkï. Kuëër adhiëth date 4 December, Manyaŋ date 16 December. Wën de Makuac ya, aye date 13 December. Wën a Döör, Döör ë wën Malën, ee date 25 December. So, wek, nyan ë kënë col, ya, deŋ run ke dhïc, ee December, ee date 16 adhiëth ke wëndï. Mïth ayuɛl kedhie, acï mïthkï. So, ee lɔ̈ŋde. So, wek ca leec, wek ë cɔl Duɔ̈t Manyaŋ Duɔ̈t. Thank you. Thank you. Yen, rin ke Bɛ̈nydït. Kë kaam lɔ ke loi rot. Wek rɛm thii tɔ̈ bï. Ŋa kɔ̈k lɔ ke juiir. Ee, ku le, ya, jaga tau. U DJ ni. Acuk cök thïn ke yen ke tɔ̈ man cïn man nya ya bɛ̈n kën kuc raan ke ke. So, ɛn raan kän wën ë mɛn ë cɔl Aliɛr Deŋ Aliɛr Jɔŋ Baai, ɛn a Juɔŋ, ɛn a diäk pan tɔ̈. Ku ɛn tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn tïŋ Apiöl, ɛn tïŋ Yuɔl Pakeer ku dɔk. So, acïn kë dït bï lueel, happy birthday to Dɔŋ Manyaŋ. Manyaŋ ku Kueer. So, wo mit piɔ̈ɔ̈th ke wo ye family Aŋok. So, acïn dɛ̈ ye man nyan nhial acïn cït bï tïŋ ka ye woi, that bï nyan dɛ̈ bɛ gam ku dhil kɔm nuɔ̈k dɛ̈. So, wo acïn kë dït bï wo, aa nyïïrkuɔ, ku jɔl aa diäärkuɔ, wo ka wɛ̈t thiiŋkuɔ, wo ka mɛnh nyanda, ku ben luɔi happy birthday to nɔŋ en. So, yïn wun Manyaŋ, ayeku lueel yïn cï päl biic, ku na cï päl biic, ke yï kuɔɔr Akɔŋɔ̈ɔ̈r. So, acuku welcome, ku acuku ŋot ke lu welcome pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, wek piɔ̈u nya cï ke wɔ nyanda ke cï kën. So, wek nyïïr thii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wun Kueer, Kueer lɔ yuɔ̈ɔ̈k gal. Acie baai nɔm wek, because nyïïr juëc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka tïn atïn, ai diäär ayuɛ̈r ku woi piɔ̈ɔ̈th miɛt ke ku woi kɔ̈r ke every day. So, acïn kë dït buk lueel, mai ka ba hand over to nɔm man Adau, yen raan ye mafrut bï jam, ba na wën cä yen makarapon guɔ kë dït ye guɔ lueel. So, man Adau abï gam yïn dan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, na rin bï lueel ka lueel. Thank you. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn cï bï jam arëët, man ka cïn aa ya yiën cän ka thok bï, ku aa bï man piny kɔn tɔ̈ ke rëër, ku ba tuŋ bï jɔt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aluel adhiɔ̈k yï thiɛɛu, yï Happy birthday, Manyang, and people. Give them your love. Happy birthday, Ɣɛn acïn këdït ba lueel, yïn de ŋɔ be wo Nairobi, aman ë guɛm kɔn man akï wä tɔ̈. But kë loi rɔt, aluel adhiɔ̈k, yï thiɛɛu cï dhiɔp acie muɔc, ma yï lëu cä yï ban ëda. Kë dhiɔp alë bï zaman jɔt. Okay. Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Nhialic na thiëëc ku döör. Kakë yök ciɛm ku kakë jɔ looi, ë wɔ tɔ̈u Juni. Yïn Bɛ̈nydït de paannhial, ke yïn ŋääthku Nhialic raan ke woi, ku yïn kɔc bɛ̈n kony. Wɔ cï woi ke wɔ Jiëëŋ, wɔ cï raan de bï wɔ kony ke yïn ëtök. David acï woi rɔt, ku acï bɛ̈n thiëëk, acï bɛ̈n tëë bäny. Ku yen ke kë ya yöök man, woi kɔc rac, ku Nhialic abï wɔ them bäth yic, ago bï la ë paan. Yen ye bäny pïïr atɔ̈u në yïpiɔ̈u. Ke ka ka yeku ke looi tënë, gäär ke piny. Ee ke ka ke kɔc cï gam. Yïn cï wɔ bɛ̈n jɔ dhiëëth duɔ̈ɔ̈ŋ, ku wɔ bï bɔ̈ wään ë wocin. Wo cï daŋ töŋ ëmɛn ë yï cin. Yen ë yïn ca leec Bɛ̈nydït. Bär ë wo ciɛɛn yic Nhialic, ku nöm ënɔŋ ë keek yïn lueel en ke cie ya. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wädɛn tɔ̈ nhial. Wädɛn tɔ̈ nhial. Rin wä bï Ye piɔ̈ndu, ye wɔ miaac në ye köölë, ye wɔ puɔ̈l kärɛc kuɔ cï man ye wɔ puɔ̈l kärɛc kuɔ. Duɔ̈n ë wɔ cai thïn, ye wɔ luɔ̈k kërac, ke lɛ̈k këdu, riɛɛr ɛn këdu, ŋɔ̈ɔ̈ŋ ɛn këdu athɛɛr. Amen. Yïn ca leec Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r thiëi, thiëi mïth bï ku ke cam, ku thiëi gift cï ke yiën Manyaŋ. Thiëi keek Nhialicda ku rɛm ya ke lööny piny ëtënë Baba. Thiëi keek Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku piɔ̈ɔ̈th ya miɛt, ke yïn bï ya thiɔ̈k wook. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhiëër Nhialic, ku män ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ athɛɛr. Amin. Wek bï jɔl a tueŋ ë dɔ̈ɔ̈rdun, raan bï jɔl a tɔ̈c ke wën abï lɔ ke dɔ̈ɔ̈r. Amin.